Ala chipui a ze, lung kai ze, pecheu nui ze, ala ram ge ze ze, ram kelua ge, wang kelu kum ze, pei, ala kelen hai ze, ala teni, Heraka Women Organization, mene hai ze pei hai boi, pei, pete pengau ka medi pei, Tingwang nang zang, chu zau ze pei, hesuang kui bo, pei chebang cham sa ze, pengam, kui bo kam ra tei ne, hai ze, kui ma ta di, chepai, ala ne hai ze, pei kai bo ben hai ne. Suibe ne pui ze hang kau da, zaine Tingwang ne nggia dibe ziegene, namai anui peting ra mai gu luigum ze, i ze dam ziegene, rai ze anui peu Tingwang melui ga ze kandam tew su kelum de lei. Zai pakenabe ge, anui tingna mui ze bambe, zai anui michui tew pa la, misui tew pa la, meramme ba kangge, kahame ki kangge mei, zai anui ze, acheu ze hereu ze bamme lungki ge, anui du nrui gai ra hang, anui peu Tingwang melui ga ze kandam peu ne, pe na bunglangbe kena su, anui Zeliangrong lunsi ra pei ze bambe, anui pau hai pau ze de nang nai, anui pui ra ni ga di nu su kelum de lei. Zai pakechumbe tew ze, aige anui ne hengeu tew ze bambe, anui gu Zeliangrong Heraka Association gu, NUI gu Vice President, zai pa zane Ramtining gu paipeu du da, pechu du kelum de lei. Zai ne pechângge anui gu Zeliangrong Heraka Association gu Nagaland gu Secretary, zai Paile Body gu President, Secretary, zai Youth Melapi ne du kechâm châmbe, tâ pung ze bamme, zai ne Ramtining gene wang kebamme, pai, keluadime, kelu ki gu chairmanme, zai tingkume, town gene hang ze kebamme, mipaume ramme tew ze bamme, mipuime ramme, mipaime ramme, ge mipeume ramme, mipaume ramme, zai ne buana lam gene mikina tew ze bamme, mikang gia kechangme, namai ka gu, aige lungsangdui, tariam ze Nagaland Heraka Association bau ne, aigum ze tâ ze, Tingwang sam du hung ze nra ngai beibe ge, ningnui Tingwang sam du hung ze wang kebamme leine chu, anui peu Tingwang ziegene haimena su kelum de lei, kelum. Inzenai, dungdam ne sa da, sa lu, sa lu le sa ra wangchang la lau da, namai ka gu sampui ze anui gu, aige seu kai bam da, haina ne ngau da, kenu program ge, kia ke pui ne le kia da, zai nui te, na ne le ai bena ge ro chang la da, namai anui aige lungsangdui gu tâ nriang, wangchang ai ze bam gu sampui ze da, Raguang ta lung guang tu suang a bam ni, ze, aipau gu sampui gene anui tâ tew wang de lei. Ze tew wang ze bamme luage i a sui kesang de lei. Kedeipeirei ge tâ kibe tew ra di ze na, rai ni ga, nda kechîngbe gu hebang ne, kesiabe pat lei lei, kacheube de, i ne chi bam du chi lei. Pau ziegene, kedeipeirei ge helung sang lakbe du bam la la gu, neipui pa rai ting gu bam bam da, chidage, chipau lungsui ramme anui lung ne kai di se lau. Anui wang kebam leine aige Tingwang ziegene anui sui tha bam mak lei. Tewbe lau na lungsangdui kacheube da, Hera Tingwang ziegene ulu wang karua kau, peleu rang tewbe kau chidane, wang heluame leine, Tingwang ziegene anui mesui, kelungki ge wangchangbe gu nding ning lu ze, anui sui tha bam ra lei. Chibe de ning dage rang ai de lei. Zaine raitube anui, aige, i nangnui suage sai rabe ze, nangnui sui kahereube, zaine, nangnui lung wangchang makbe aige ne ram, Paile Body gu president pui ne raitube pa, pelung neu lei ze sa da kane, i a lung wangchang de lei. Katewbe ne lau nane, heguang tew rabe mpui hung kakesang lei. Pau ziegene, pe gu hebang chî mak dege, mi lung du hereu. Pe gu hebang chî mak ta dege, mi lung du cheikeu. Pe gu hebang chî mak dege, mi sui du sia kacheu kau. Chize anui kanlung ge du chang mak lei. Chipau ziegene apau ba hangge, i raitube tew ze sau lei. Kedeipeirei ge Tingwang ne ziemmena chu nsi ra hangge peset, peset, peset peikeu ze bambe ting ge, nalangbe gu lungkeube ting, nangnui tew nane chiu de lei, Gautama Buddha kacheupeu ze wangkeu lei. Gautama Buddha ze heguang na lei. Pa heguang na tew ze, mâdau du pepeu ne, hereu ra du pei ma, ziemmename kahereu du, ngau ra pei ma. Pa na chang lube ziegene, lungtemi ziemme tew ze peki kangge rei ze bam lei. Kane ge, nai kat Gautama Buddha. Pechu ze, hekun gari gene, tei lu ze zuapat pe luage, ziemmena kechaibe kau du, puapat ze, hebreupe ngau lei. Chidadege, Gautama Buddha ne kum leu lei. Kau tew mi ze aize, hebreu ze bam lau ze, pe gu hekun gari teibe peu du ze gum neu de lei. Acheu neu ai bam luage, Azam ne mina chai dibe kau du, antim sanskar cheu ze, mbai ai ra ra, pechu puang pua tat kau de lei, acheu dege, Gautama Buddha ne rang lei, ndaigum ze chai ku lau, acheube ze neu lei. Dega, chaibe rimba kechang du keda chi mak kau. Kareu du ra du ra mak kau zang ze. Ze anui du chî wang zene aigum chai ra kau mei kaseu lei. Dege azang driver ne eu lei, anui du aigum chai ra kau de lei kaseu lei. Dege pa ne mâ kanung lei. Namai i apum sak i bambe ze, i rang i bambe ze, puipeu guang tew ze bambe, aipau bam leine peluibe sau lu ze, i du chai ra kau heu, sebe pa ning bam lei. Aipau ning bam luage tat hang dai dadege, kechipau ze, hetui tei pin, aige mipaume chîng di la nei. Aigum ze, hetui tei pin, ne lu bam daibe ngau dege, dem, dem bam lei dege, azangpau ze ketewbe hetui tei lu pin bam lau, acheube ze, neu ga dai lei. Neu dai dege, chîng wang di, pa sap ra peranchi ga dibe ziegene, hetui ne, pechu ze, peranchi hang tew lu a pa tei lu tat bam lei, driver peu ne, kakereipeu ne, seu rang ai tei lei. Dadege pa ze, anui du agum chang ra kau mei, cheu neu kedai lei. Daga eu lei, anui du agum wangchang de lei, driver ne seu ra dei bi luage, pa ning bam dei, aipau pum peranchibe ze mai ke kai du seu sing wang rabe heu, kacheube de, pa ning a lu pelung maksang bam lei. Aipau maksang bambe ge tat hang dai dege, ziemmena ki ge nra tew neu ze, hebreu bamme seu gu dai lei. Dadege, nra tew neu ze, chai ra pa dibe heube ngau lu dege, seu dai lu dege, kau tewbi ne aige hebreu ze bam lau, seu dege, chai ma lei, kane nra tew neu ze bam lei, acheube ge, anui du aigum ze mai ke nra tew neu ra kau mei, ze Gautama Buddha ne kaseu lei. Daga, eu lei, anui du gum nra tew neu gu lei, acheube dege, pa de mâ ning lu ze, he? Nra tew neu ra, mak kane, chîng wang ra, mak kane, chai ra di za, i hena heguang ki ge bambe gu luilung na, a hangge samsang kapelingbe ngau lu lei, kacheube, pa pelung ge lu tau lu ze, pe ki heguang ki ze sau nan ze, pa tapasya ra kelum lu ze, samsang kapelingbe, Tingwang dage wangchang rabe mpui ze, zene tew rabe, lu ra hangge, pa zuapat di se lei. Zuapat ti ruage, pe peu ne pe sui reu, kam se lei pui nei peu ne. Ndaigum ze Gautama Buddha, ching ga Gautama Buddha kume da, Siddhartha cheu ku da, zi ze. Ta Siddhartha ne nai gum ze, aige temi chai, tew ra sak ra kahereube ga ze, aigum ze katemibe bam bei ze, ndai hangge nname tat ze ra kelume ta mei. Nkau sui pung di lau a na ze, kacheube ze, pe pui nai peu ne kahereube, ning kahereube lei. Kagene, Gautama Buddha ne ai kedeipeirei ge, mâdau ga i nra gu, mâdau ga i chipau kei gu, chipai kei gu, mâdau ga i chai kat diu lei, chipau mpui gene, achu i a suibe keringbe, chipau gu hapbe gu gene, achu tei mbia la ra hangge, ya, samsang kapelingbe mpui peu lei, ze pa zuapat lu ze, samsang kapelingbe mpui peu chu de lei. Aigume tat chu lu ze, pa peu lu ze, hênam ge, hênam kedibe ge tat lu ze, hingbang kedibe kangge pa ntau ai lu ze, samsang kapelingbe ze pa peu chu de lei, aigum ze kelum chu de lei. Aigum ze kelum chu bamme luage, tak tu tew ma, dui lu sa mak ge pa hera chu kelum bam lei. Pe dage peranchi ngau mak tane, samsang kapeling ka'nchibe gu ngau mak tane, pa hera chu kelum bam de lei. Aigum ze ngau ze bam luage, hera ne peranchi hang pei bi ze, pa kedeipeirei ge, aize hap dei rabe gu, aize chîngkeu rabe gu, aize nra tewneube gu, kahereube peu lie rabe gu leine ge pa ne, i ne kaliduibe gu, a ranchi ngau de lei, ze pa hera sampau ra hangge zuapat lei che lei. Pa aigum ze hera sampau ra hangge paupat kaibe luage, ziemmena ram ze kahau ngai ze, Gautama Buddha ne hera sampau gu chi lei ze, rang ai bi ze seume kechu wang de che lei. Aigume sa ai ze bamme luage, Gautama Buddha ne ziemmena lung ka'nzi che lei. Pa hera tâtewbe ze, ziemmename ze chau ze kapeling ka'nchibe mei kacheube de, chaume hereu lie chi mei kacheube, heguang tew ra na hereu lie ra kane da, neipui ra neipui ne le rang ka le bu ge. Guang tew ni mai tu zin ra rai ni nang lei. Heguang tew ni mâ hereu rai ra lei, kacheube ze, rang ai bam lei ne kei lu rang gene du. Chidega Gautama Buddha ne, hera sam sa chu dege. Aige, kenu nunui suisia bam gu ze solution pei ra hangge i ne sui sa lei. Ai anui suisia ra bam mak lei. Gautama Buddha ne hera sam sa dege, kunta kakechum, pa sa la, sa rai ni bu la huang tau pui ting bam se lei. Tau pui ting bam dege, pa chu sa bam de, pa sa ti kesang di dege, zina ze, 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 ze. Te bam le su tu pa sa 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 ze lei. Sa, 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 sa le, na lang dege hangkatpeu. Pa sa ra teleu ge lu beria, sa chang sing ai dege, mina hangkat ne ntau la leu ze lei, pui ting tau bam ze. Dadege Gautama Buddha ne azang hangkat rune kantaupeu chu rang che lei. Ndai tewbi ze, i ne gume kunta kakechumme bang sai ze bam di bu luage, mina kekime ne tat kam di bam lei. Kane nang ndai tewbi ning kam rune, i sa kane sa ntau bam lau ze, Gautama Buddha ne gum ze kane de ze lei. Chipau luage, azang ne rang che lei. Nang ne sai ze bambe luage ze, i ne ngking tak kai di za i zina chang la lei. Aize Hera gu hezie tâtewbe mak lei. Chipau ziegene, i ning sam ze nang sa rabe gu, sa gai rabe ntak kai rabe ria, i kangkingbe ze, i ne zina chang gui la leu, chang la la leu, i a rezie tew pui gai ku lei ze, azangpeu ne seu kak che lei. Chipau ziegene, azang Gautama Buddha ne, chipaupeu du ze, pe gu shishya cheube ze, pechai suibe pe gu kangguabe, pa keniepeu ge azang du tei se lei. Chine Gautama Buddha ne sa ze, mina kekime ntau bi ze, hebang sa sum lei. Kane, chume mina kaningchingbe, pa Hera hingnam lu ra hangge, herui hibe peu mina hangkatpeu leu du, i hebang sa lei, Gautama Buddha ne kacheu se lei. Chigum ze, namai ai wang kebambe ze, misongga ziemmena la lei. I ne sui ze sau lei, katewbe ne lau, pe gu bang chî mak ziene la nung sui reu. Chine, anui, Raguang ta lung guang tu suang a bam ni e, apau gu sui ge ze, anui lu tau mak lei. Tewbe ne lau, prasam chî mak ziegene. Chiziegene apau gu, ketewbe, kahapbe, kahereube, makane, kene chese, tew ra ngaube, ngau makbe, ze ra ngaube, ngau makbe, kaheguibe ge, nnumaibe ge, dau makbe gai ge, anui ziemmena ma apau gu, herasam ze, apau gu sui ge ze, chî lu makbe ziegene, anui a ziemmena misui sia di bam ta lei. Kane apau gu sui ge chî lume lei na, kedeiperei ge misui sia ga lei. Apau gu sui ge chî ra bang ziegene, namai i ning ning suage apau gu sampui tei lu wang ku lei. Pau ziegene anui apau chige melung nei di se lau. I ne mak gu nnum makbe, gui makbe ge, i ne lung hereu ze bam lei. Namai bang sa chu dadege, anui lungria gu du da, kekime ne cheu ze, kanumme du lamui, kekime ne nchâ mak ze penui lungge bam du la lei kagene, herasam ne, rang ai dibe sam ze sa ze tâtew ze bam luage, aigum ze i ne cheu rang rang de lei, namai nung ning suage i sapbe de, i ne ama chi mak lei, ran chi mak lei, kane, Hera ne pei dibe, Tingwang ki gene peikeu dibe gu sam bam ze, ning ning suage i sa ziegene, Gautama Buddha gu sam bam ze tei lu ze, ning ning suage mina hangkat le su ya bam sau lei. Haikat bambe, haikat bambe, zena kekiebe ne hingdi tew sua ku mak lei. Naipui na nipui ne nai bam rang kau. Zena pe bau ki ze ne hingdi tew. Mina kecham mai ne hingdi tew. Kacheu kau mak lei, hingdi tew mak kacheu ku mak lei. Zena cham la leu, ki ze la leu, Tingwang gu hingdi a, peta za tewpui ra ku lei, kacheu kau. Namai za lau mai wangchang dane, neram tening gu kelum ki ge zena, kelum ra hangge, mina hang medai runne wang da ze pa hingdi tew mak ku lei, seu su lau ne pui rang lei. Mina hangkat le lu, hangna le lu hingdi e tew ra. Mâ ki bambe ne hingdi tew sua ku mak. Kane hingdi za, ra gu hingdi a, cham ze la leu, ki ze leu le tew ra ku lei, ze ne pui ne rang lei. Pau ziegene i ning ning suage, ai rai de tew ze, anui lungge gume, ning ai su lau, i ne sui sang lei, anui kaki ge ningnui ne ngau kam chi kam la da. Aigum sai de bam ra kenu kai ne sa da, mâ ibe tew ze ne siabe pa lei kaseu ze, kedeiperei lungkeu rai nga rasam lei gum bam lei. Chige, pelane sa kam lu se keduibe gene i sai gu lei. Mâ kesiabe keraibe ting ge pat lu, ibe pat kak ku lei kaseube de anui hegui ra, anui chi ra bang ziegene. Chipau gu bang ge nda ting anui gu hingdi gene roi ze lamui, a gu perie gu bam ziegene anui su i kuak patbe lei su chi wangchang la leu gu, kachibu ge lamui, chige rang aibe ze, anui du tingna se, Zeliangrongme se, Zeliangrongme gu hebang gene sak keibe ge, kechipai ne, hechei puaibe ze, sorry, cheu ze, chali chim puaibe ze, hekeube nai naimik ne, lunei kap tesut ze, hekeu ne lu lu tat gai dibe ziegene, naimik ze nsa hang ze, teigua teset tei lu nsa hang lei, ze bam ne ram lei, hena kedau lau lau gai. Kedau mei, kedau mei mei di ge. Sei dau lau lei. Chipaube ze, chipai kacheube ze Tingwang lei. Chipau Tingwang da kane ge ketewbi ne, chipai gu lau kacheube ze, perasama ti da, le zu chi kecheîne i sa lia lei. Debri ge mâ i ra tew ra kacheube da, hung kesang dage. Chipau rasam gu pepi bang ge, Hera wangkiame, chibe na kele rong ge, Niftagan, kacheube la lei. Bo bun guru, lai tamba, lai tamba, kali asamole, naga asamole mai mai. Guru mai ase, Kali mai ase, Devata ase, Bhagavan ase. Aige Devata ase kacheube ze Hera wangkiame ram chu rang ku lei. Chipau Hera wangkiame ramme ze Tingwang kangge rezie teime bau. Hedui Hera wang lamui, mi Hera wang lamui, chige zamwang peu mai de se ge anui chakeu zene, anui tam chu lu ze, anui mpui lang rabe peu lei lamui, zene tingkai wang lei lamui, anui heu ze di ra hangge, pei rabe peu kelak yibe, kelak yibe heu ra teibe peu du lamui lei. Chipau ram du ze, Devtagan, Hera wangkiang a se lei. Chipau Hera wangkiang a bau zene, bau ruage, naimik pa nei lia pi ge, kantaube peu penui hang tesatme ruage, kaheguangbe peu. Tingzeime ki bang ne sara na, Indradev, azangpeu ze, pa zuapatbe luage. Hera du chi kandingbe pau, azangpau chiprai ra wang gu, hingnam tei lu, ze mâ pa tew tei lu pat de lei. Apau mâ pa tew tei lu ze pat pe luage. Indradev ne ngau lu ze, pechu kellum mai bei dege pesui ze chipau mâ pa tew ze. Chiprai ra wang ne hingnam teibe tew ze. Indradev du bala gai de lei. Bala gai bei dege Indradev ne. Chipau mâ pa tew du ze mâ hangsei gai mak ze, pe gu gari hepua, kechîng ting a gari ga dega, hepua ne mei, mâpui ne mei, mi gu vahan tew sui gari ai mi tat ra hangge. Chipau tew lu tei lu pat pe luage, hepua gum ge gua kai lu che lei. Dage hepua ne pei kezin lu ze, lu pat ze peneu dia ne, tulet pat dai ze, peibe peu, pi ge tuai dai bei dadege, peibe peu ze pra tai che lei. Pa ne, tingkum dai ze ne mi tapasya tew lu ze, chipau tew ze, chiprai ra wang ne pei ku dega, pe mi gume tew pei ku dega, aipau tew ze, Indradev tew pei be ze, pa hengeu tew mak ze, achu, aigum ze, hepua ne ria ge kai be a pi su ge tuai bamme ze, i a lung tew lei. Namai gene seu ze pei, Hera wangkiangme ram du, penui ranchi, hemi gu peranchi bam du pei ga de lau, tingkai wang tew ze bambe peranchi du pei ga de lau, hedui tingmei ra tew ze bambe peu, rapeu ranchi du pei ga de lau, Hera wangkiangme kacheube gu, penui ranchi leine, namai gene seu ga du lei ze, pedai ai di lei. Hera du chi kandingpeu ne. Dachi pedai ai dibe ziegene, luake kene penui ranchi gai di lei. Daga, ndaigum zene anui ranchi ngau dei ra mei, kacheube ze, penui pampui peibe luage, Tingwang su kaneu de lei. Aigum ze Tingwang su kaneube luage, Tingwang ne rang lei. Ningnui ranchi ze wang dai rabe lu gu lei zena, sungkling ze nnet chu lau. Sungkling ne ra zaine, ningnui keduaime ram chu ngua lu, Satan bau chu ngua lu ze, sungkling ze nnet lau, chidezaine, chigene telau dui ka'nchibe amrit dui ze, ningnui hangge pa dai gu lei sungkling gene. Chipau gu sungkling gene telau dui ka'nchibe, ningnui sak kai gu mai dezaine, ningnui ranchi ngau dai gu lei, Tingwang ne rang de lei. Chidaga, Hera wangkiang bau ze tew ra se, duai bau, Satan bau chu ra da rasiam bau. Chim bau chu ze mpau ra tat de lei. Kane penui lung kani lei. Rasiam bau chu ngua lu nda ntak tew ze. Aipau sungkling ne ra mei ze. Penui ze seu ning bam de kaleu du Indradev ne. Rasiamme gu ruage, pedung ruage pemui tewbe peu du pat ze kampau de lei. Kei lei, anui ranchi ngau lu ra. Kedeiperei ne pedau, gu du aipau sam ze, aipau dui ze sak lu ze, anui chai di mak ra. Keringbe anui ranchi ngau lu ra ba hangge, anui aipau ge sungkling ne ra lei ze. Azang lei si e di dadege, azang duai gu lei madau du de rei ga, chai nei mak ga, ringbe tui mak ta ngau ra, kaheguangbe ngau ra, kaseube lu nei da ga, azang bau du hezuai de lei. Aigume hezuai ze bamme luage, kedei lua teiwang lu, Basuki hengeu kacheu, Basuki hengeu zi zene, a lu Basuki de ketebe ne kedei lua du ze, keguai ai lu ze, sungkeling ze kannet de lei. Aigume sungkeling du na ta me du du ze manthan tew ge gi pat pe, chi lau de ne, agu manthan tew na ta ku sui gi de, du de ne. Chigum ze sungkeling gene manthan tew da, Hera wangkiang bau ne, pemime tei lu, Herasiam bau du ze, hemeu pei talam tei ra tew lu ze, bau na bau ze, manthan tew de le sungkeling de, aigume sungkeling manthan tew ze net cheu gume luage, raitu, dege keringbe dui pat ra, suage. Poison, chibe ze, perim ze anui du nam chang ai ne, anui chai de rabe gu, anui ziemmena keringbe, leine ziemmena runne mak ge, kering ze bam leine, namai lu chai de rabe gu, poison ne pat de lei, chipau poison zi zene, halahal kacheu lei. Chipau gu poison ze net pat de ga ziemmena lung dau la ka, Hera wangkiang gu le ze net chi ta kum da. Haimena ne chipau rim ze nam pat ta mi ka gum ze pat chu de ga halahal ze. Daga, tew ra se, apau, anui hangge keringbe ngau lei de ze, apau rim pat tibe ge penui chui le lu chi lak de ze chai rabe gu pat ti de ga, dai tak tew ni ramme, kaseube luage, Hera ramme ze penui ze kakedak de se lei, apau luage, penui ne chiprai ra wangchu ning tau ai de se lei. Agume chiprai ra wangchu ning tau aibe luage. Hei, chiprai ra wang nang a anui kedei reime wang lei. Chidaze namai apau gu halahal patbe ze ziemmena leine dage chang di za, Tingwang ba dam leine ga kam daze, nang ne anui hereu ze, teleu ncha gai lau, anui ze ripat kai lau ze, Hera wangkiang bau ne, keki tew ze kellum mai dibe ziegene, chiprai ra wang ne, chipau halahal kedeirei rapat ti du ze, tei ndui wang lu ze, penui ge pa ne sak de lei. Aigum ze sak kai ze bamme luage, pelungme sak ke kamme za pa lei a siau da, chingting a de peireige chiprai ra wang lei ziemmena tew bam da ga he, peranchi a la ga le su. Daga, chiprai ra wang ze, kat kene ai gene ngkangme keu mak ge, tei ndui lu ze, chipau halahal lu ze, pa nruk gu de lei, nruk gu lu kam ha lu ze, hena du ame chiprai ra wang mi ngau zai ne, si bau mi ngau zai ne, age thi ze lam lei. Chi kedei peirei ndam peirei ngka gu, halahal sak peibe gu poison ze, ai gu kai di zene chiprai ra wang guang ge, hena du thi pa mi ngau di lei si pa guan gu guang ge de he. A chipau gum ze, kedei peireige mâ mâ ramme, yibe tâtew rabe gu, tâtew chu zai ne, aigum ze, kesia ba pat rai ku lei. Chipau ziegene chigume patbe ze chau ne sak keu ra se, namai. Chiprai ra wang ne chipau ting ge kedei peireime gu, tew nsia rabe leine, kesiabe halahal ze sak keu di gum ze, namai ningnui ai ne sak keu rabe bau aige wangchang bam lei kaseube i chi lei. Pau ziegene, aigum ze, amrit dui telau di ka'nchibe pa mak pa suage, aize halahal ze, pat rai de lei. Kane chiprai ra wang ne, anui ntewmena hangge, kedei peirei lungwang dai ramme hangge, kane sak kai de lei. Chigum ze namai kedei peireige anui taibe tew ze, keringbe ngau ramme pui tâtew su zai ne, misongga ze kenam du pa ku, misongga ze ka'nggim du pa ku, chi kedeirei lukeu rai ka gu rasam gene bam di dadege, aigum ze kedeirei a na du lung tat, ka'nchingbe rehei lei, le su wang daibe rehei du aigum tat ku lei. Pau ziegene anui lungchei ra ga lei, anui namai daizeumi wang ze bamme bau ze, anui lung mi du lu ze, aigene pekiak puk rabe kacheube ze, anui chi ra de lei. Zai chigene chipau keringbe dui ze ndaibe la na lau se, penui sakeu kam de chiprai ra wang ne, dadege penui nne chu dai ze bam luage, telau di ka'nchibe ze, tage zinbe gene pau pat de lei. Ai pat kaibe luage, Hera wangkiame ba ge gu kai mak ze, teipat kaibe luage ze, Herasiame bau ne sut tat ti de lei, na anui ne, ra kedeirei ga Tingwang ne ndamai ge, Hera ibe le ndamai, Herasiame le ndamai bam ra ga, sia bau ne pau pat ti lei, Rakshas gam ne. Asur gam ne, daga, rai bau ze ndam tak tew lu se, apau keringbe dui ze anui lu dei ra ba hangge, ndaigum tew ra lau kacheube de, penui ne Tingwang chu hewai kedai lei. Hewai ze bam luage, Hera mâ tew chi lakbe gabe ziegene, pe name, pechu kenumme, pechu keneime, pe gu sam ze tei nring ze bamme chu a, tew nring ai ra pa pie bam dadege. Pe name ram zu tew nring ai ra bam ziege zene, pa ze helei i kakesangbe pui lui tei lu ze, pe puâ pe ta, pe na le pe tew tew lu, pechu ze teleu zun pe tam kibe lui, Tingwang ne tew lu ze, chipau Herasiame suage tat wang de lei, aigume tat wang ai bam luage. Kering, kering tat wang de ga, ’mpeumi a sui, anui ’mpuinime heleume gua, ningnui mi ngau hangge Hera pakibe chang da ga, ka'nchâbe chang da ga heu. Dadege ’mpeumi bau chi, herasiame bau ze ngau ai lu, dege. Aipau heleu'mpui du ze ngau ’nchâ sang di de lei. Zai penui ne gume Tingwang lei, pa ne anui chu ’ndamaibe peu lei, ’ndamaibe pui lei kacheube ze chî mak kau. Chidage, chipau heleu'mpui du ze ngau mi kesang dibe ziege zene, penui gu amrit gu penui teibe, mâ dui keringbe teibe zu penui chi ta de lei. Dage chige zene, wangbe dege chauki heleu'mpui wang mei, ze penui taige wangbe dege, chipau heleu'mpui zene, kak de lei. Nang daigene wang lau dege, pa ya cheu ze tinggîm ramme wang de lei, ze pa lei sang de penui tai wang ga ngau kesui lak ti, ngau ’nrai pat ti, penui ze meneu pat ti dadege, penui nâu hang lei lua ning pat ti, ze ngau ’nrai pat ti bam luage, nangnui ne achu ’nrai lei, achu hung lei di za, ningnui ba ge kebamme chipau mâ pung ze aigum ze na kelau di kai gum ze colour ze achu pei rai lau se lei. Ze ningnui ze i ne ze pei gu lei, ze ningnui du pei dezaine, nangnui sak rabe suage, i ne kaneu neube ze, nangnui a sam kak gai ra nâu lei, kaktaume du ne i apau dui ze pei gu. Rawang ga i ’mbau nai sia ’mbau ze, nangnui hezua mei apau sam bam zeu ze, acheu ze heleu'mpui ne rang de lei, dega, eu lei se da. Eu lei se dege, Tingwang a chida pechu keneime, nume, pechai su lume, peguing ge tei lume du a, pa rang ai zene azang ne kakchi gu kacheube ze chi daga, pa mâ kau neu pat kai dege, Rawang ge i ’mbau zene, kakpat sui, dega pei sui, pei sui telau de ka'nchibe keringbe dui ze, ning ting gai makbe ranchi ngau rabe gu dui ze, pei kang gu dabe rasia bau ze, asurgan bau ze chi da dega, hangkatpeu ze, peduai tew lu ze, raibe kiang a puang kai lu ze, chige wang ’nduâ sa kai mi chu lei, ze Tingwang za, acheu ze, haimena kaktau daga, pei wang daga, ’nchat chi ta di pa du lak ka, pei ni lei se kau. Da zangpeu de, sa kai daga, hekeube nai nai mi ne. Hei, peu Tingwang gau, a zangpeu a mi, raime bau Rawang kiang a mak lei, pa keduaibe peu lei, ze acheu rang ai bi dege, chipau lua lua gene, Tingwang ne tingpi rine pe ba ge lame, Chakravyuh, chipau zene, azang sa kai dipeu lu ze pe wang kat tak kai be ge pe pum dang kat, zene pe pei dang kat pe ke lei. Kane amrit ge sa kai ni si telau di ka'nchi ba. Chipau ziegene ring di de lei, pe pum dang du ring da, pe pei du ring di de lei. Chiziegene, chipau kena zi ze, anui kuâ, tinggîm ge kemua mi di ze, ’nra ze ze he, ’nra mi di ze, pera ta dege, keu nu mai zaine, nani chu tew keleu, hekeu za lau mai zaine, hekeu chu ’nra ’nzua se lei se da, ning di gu lei ra la ze he. A chi ze, hekeu benai nai mik ze, zene Tingwang chu pau bibe ziege zene, azang pe pum dang nai pe pei dang zi ze, Rahu Ketu ze lei. I ne bang kiabe ge he. Rahu Ketu, penai pe pum dang kat pe gene Ra, Satan pat tibe zi kena ze, Rahu Ketu, azang ne rang lei. Hekeu benai nai mi gau, i a pum keringbe kat bam ra kau da kagene, nang mai ne pau bibe ziegene, namai a pum dang kena pat ti lei, a pei kat, a pum kat pat tibe ze. A lungsia zu lei, pau ziegene, kedeirei lung tane. Hekeu nu mai zaine, nami gau, nang chu i ning keba gu lei. Zaine, hekeu za lau mai, hekeu be zi lu kansang mai zaine, i ning chu ’nra zu lei ze, acheu ze rang ai che lei, hekeu nai nai mi ne. Anui gu sam lei chena, kedat bi da. Anui a, keu nai nai mi lu ne ka le ze hanggene, keu lu lu tat ti nai mi ne, teiba tese tei lu ze, ’nsa hanggene lu lak ta di ze, chimbo zu tinggîm ge ’nra mi di ze lei, chimbo zene, ’nra mi di bau ne penui ra ta dege, keu nai nai mi du tew kak lei lei ze, acheu ze rau la lei mi di ze ke. Chize kedeiperei lungkeu rasam lei, pau ziegene, anui lungchi ra ga lei, aigum ze kedeiperei ge, bam dadege, merenchi ngau dai ra du Hera teleu ai di gu, peting peyibe, wang dai ra peting du Hera ne teleu ai lei, chibe de, anui chi a lei. Pau ziegene, aipau gu bam ne rai ze tew ze mui sua sa le da, zai chigume gu rasam chi lu lei di za, namai anui keringbe ze kau hangge lungkeu ei, kacheube ze, chi lu ze, anui dage, heguang tewbe ngau lei. Ntane aige, anui team ze, luai bam ku mak ka. Rasam gene rangaibe, tingsang a lungpui hang kenu ge anui leutewbe ge rangai da. Heleu ne rangaibe ze kau se, Raguang, laibe Santa Mary, thaima mei ta laibe chang kang e. Kalung sina, ning pe mai keu, mi dui rui Tingwang ne peikeu dibe gu leisi, peikeu dibe gu ze keteichu dezaine, chau gume luai lakbe kau, chau gume kau ngking ai lakbe kau, chime ramme leine, penui ringting ge penui mikdui ne kie ze bam gu lei kacheube ze, Rasam ne saki tew ze rang lei. Chize, I ne, nang ne, sa ku mak ge, Tingwang ne rang ai ku lei. Pau ziegene anui, aipau ramme zu anui chî mi ze chî ra kau lei, namai ningnui suage sa ze, I ne a gu mâ chi ne sa ku mak, a ranchi ne I sa ku mak, Tingwang ne kerang sam de se kau, salia kau ningnui suage. Zai Tingwang ne rangkeu lei kacheube ze, ndaigum tak tew anui chî le ra lau kacheube luage, anui ziemmena Herakame, Zeliangrongme zai, kenu ge anui gu speaker raipeu ne sa tat ti da, aipau Heraka tingna kacheube ze, peikeube ze anui Zeliangrongme hang runne mak lei. Tingwang name leine hangge peikeube ze, kedeipeirei chu pau chang ra, anui luzeu ne tewbe namai kaliu ge ngau le rabe hangge peikeube ze, kedeipeirei chu pau ra hangge, rang ai kau da chide chipau sam ze, rang aibe ze, sa leu mak ze sa ra hang Tingwang ne rang ai ku lei kacheube ze, ningnui suai ra de lei. Anui haimena leu tewsang a dai, haimena tewchi leu da de lei. Da sak chu kam mai lau lei. Leu tei ke. Heleu zene, kai ma pu kai ya, masai hang ti lau ti hai ti. Seliu so, Rawang kai mo, seliu kai lage. Kabi rui ndia, bam ba rui dai, a hau lang hang hang e. Pau le te da, mesum te lau. Aipau lei rasam masa lei, ze nu pibe ge rang ai di lei gum ze, chi ma bang ze ne rasam masa lia lei, ze lei gum ze. Thai ma pu kai ya, thai ma pu kai ya, kacheube ze. Madau du ringbe ting ge mak pe chai de mak pe gu, leisigiak kacheu kau hiak zene leisigiak. Namai ni hangge leu teibe ze. Masai khang ti lau ti, anui, Zeliangme kau ya, Liangme kau ne semai ze de, ziemmena chu he. Na, Nrome kau ne mansai ze de, ziemmena ze lau. Mansai khang ti lau ti, ziemmena hang pei ze bam ze. Hai di, seliu so, ziemmena le chu zai ge, Zeliangrong ti lau ti ge la ze leu gu ka he. Kane ge Zeliangrong ti lau ti mak ge, ziemmena leine hang pei ku lei ze, Zeliang, mansai hang ti lau ti, rai ting a se lei se de. Kane ge, anui ze bau chum du tei a, kanang ziegene, Zeliangrong tew ngki de lei, kacheube ziemmena ne bam lei. Pau ziegene, mansai khang ti lau ti hai di, seliu so, ziemmena hangge peikeu dibe Tingwang ne, pe ki gu sam keringbe namai rehei kaliu rehei ge, ziemmena chu ripat rabe gu keringbe dui peikeu dibe ze, aname ga sa leu se lau, Tingwang ne kese ku lei. Raguang kai mun seliu kai lage. Chugume kau, aipau ze, sa heleu mak ze. Pelung sia ma pau sam ze phau nei ze, sa nei ze. Dei, pereime suage sa pat ze, heleube tew mak ge sa lube kau ziemmena. Tingwang ki kemui ge medau, heleu ra mak lei pa hangge, pa Tingwang ki kemui ge, pa hangge kibe, kebam hangge kedai lu lei, kacheu lei. Pau ziegene sa leu su lau, ze me gau. Namai seu lube sam ze, wang makme su gai ningnui ne sa lia le, le, pau sam ze. Anui chî lu mi karun si ra mak lei. Mi karunne, aipau ki chî lu mi ne melung ring bam di za, mi hang chî puipeu chang de lei. Mi ra puipeu ne, shorty zeu ze, ha. Mi hang chî lu pau ziemmena chang de. Zene mi chî lu ze, mi zi ze ra lei kacheu lei. Kabi rui nchang, bam pa rui dai, a hau lang hang khang e. Kabi kacheube ze, nruang kua ne, pedim, pepi bang ge, cheu du. Nthiam kacheube ze, pedim ga kechei tau lei, kacheu kau, pau sam sa chu, rasam sa chu zai ne. Kane aipau sam ze sa chu ze, mina hangkat, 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 helei kibe puak chu ze zai ne. Aipau gu ne, di chu ze, Tingwang ki lam ta rabe mpui ndi gu ka kechei ze kai la za. Raibe ga he. Chipau mpui gum ze, pepi bang ga chei gu lei kane, aipau Tingwang ki rasam zene, di ze aipau gu wang kam gu lei ze kau. A hau lang hang khang e, a dage luang kam gu lei, Tingwang ne kaseu lei. Pau ze da ze me kau pau heleu se lau. Namai ne aige, pau hang ze bamme ze, Tingwang ne rangbe sam ze pau hangbe ziegene, i sa du sa leu mak gu, a lung du sia ma Tingwang su tua, ningnui du tua, a zat mi du ndai gu lau, aigum sa dau gu mei, Tingwang gau nang peting pehibe, a hangge riam pei lau, ze ra de kellum bam de. Aipau luage, Neram Nagaland Association ne, peting pehibe riam aibe ziegene, anui Nagaland Association du tuang sang lei, zai paile body du tuang sang lei, penui ne sam ke leu ke mui ke tew lu gum ta na ai bamme ze. Chiziegene namai aipau sam ze pau rabe ze, kau hang ne pau ra lau, heguang tew ra pau ra de lei, kacheu lei. Tingwang ne rang ku chi da, i ne rang ku mak. Anui ne leu tew ze kelua rua dege leu tew tew da, Neram Tining bu ne, lim ze bamme i ne ngau de lei. 2019 gu mak ge, i ne kandu ze. Misa. Tang de mei. 2019 ge, kanduibe kat ka bam de state kechum gu. Ai village ge me. Pau mai ge, ya wang mak ta lei, a kipeu ne tat kanduibe ge he. State kechum gu ndi gai tat mak mak lei. A kidungbe ze i ze gum point point rangge tat ra dege, a ki i ne state kechum gu ndui mai tat lei, i ze a kipeu tat ra peting ga lei sui ai ga na ai change tew tew kau. Chine na ram ning ai ne tew wang mak lau se za gu, service lam ne wang mak mai du la le. Government tâtew da ga. Ane chipau mai mak lei su a kipeu du ze pehi pei ra nang da ga, nang mai a tat tew state kechum gu mai a se de lang ai ni de. Kilung ge na du lei si nang da ga he, nzi ra nang da. Pau mai hang mak lei gane, Neram bu pau mai ka lim pau kai zun, na lu a, Neram bu le lim ai, i wang ai tu, ngau de lei. Chize anui du Assam ge lui keu de. Anui Assam ge kelo rua bam lu lim pau kai lu ze, che rua zang ge, lim pau kai lu ze rua ba ngau mak lei. Ne samra ge, rai de ze ze, Neram Tining ge chipau ndui mai ne, anui ngau rai tu ba ngau lu ze, anui du si kai kai le Assam ge. Pau mai ge, leu tew ze, leu ze bam ze ngau lu, i a lung wangchang bam de. Ku leu lau chize, chize ne, anui tew na ne chi le. Rawang ketat thai e ze Liangrong mai, seraki luang kum lung bam ni e. Heguang tew nei sai kun ze dim tang teu de. Heguang tew sai ra semiu la lei, unia pau pui kau. Rawang ta lung na ba mai mo, a ban pau ho wang ngam mo. Nangnui lim bam nang dai. I lung ring sung da lei pau mai. I wangchang la tai de lei du. Aipau leu ri ma lei gu merang lei Tingwang lei rangbe ze. Rawang ketat thai e ze Liangrong mai, seraki luang kum lung bam ni e. Hera ramme leine ze du. Rawang ketat chu ze. Hera ramme leine, thai e, chi lamui lei, Zeliangrongme chu ai ze lei. Hera ramme leine ne, anui Zeliangrong ga chi ze lamui lei. Seraki luang kum lung bam ni e. Tinggîm ram, Hera ram kedei gum ze, Zeliangrong dei ram zai gum ze, zene tewbe lung lei, kacheu lei ram ne peikeube ze. Heguang tew nei sai kun se dim tang teu de. Kedeirei ga na heguang tew nei lei ze na, tingmik sat, tingmik sat nang pau tui lau, Tingwang ne kacheu lei. Kun se, cheu ze tingmik teset te bam kau. Anui kedei gu direction tew zene, gu me ting, tingpei, tingrun, tingmik, tingbia, pa ka kane pe de, la za north east, aigum ramme, giak kaibe ze nangnui le ngau la lau de, kedei gu direction ge. Chipau tingmik teset ze na ki ra bam ne, heguang tew tui ra se lei, anui mbi ne ba tui ra se lei. Chipau hangge ze na heguang tew nei lei na, tingmik set, tingmik set pau chang gu lau, kacheu lei. Sera semiu lei, kacheu kau. Heguang tew nei sai kun se dim tang teu de. Heguang tew sai ra seliu lang lei, uliang pupui gau, uliang pupui chu rang se. Gani ga deliu, anui pui. Heguang tew nei lei na, demi se, demi se, pau tui du lau, sera semiu lu gau, kacheu lei, heguang tew a, ne hang rau keu lu lei, leu de lak lei, kacheu lei. Heguang tew sera seliu lak lei, be ze, Zeliangrong pau lu ga, Zeliangrong pau lu ga, seliu lak lei, he. Heguang tew ra leu de lak lei, sera semiu lu gau. Demi se, demi se, pau tui lu lau, se lei. Rawang ta lung na ba mai mo, a ban pau ho wang ngam mo. Nang Hera sam mi peikeube sam ze, nang kedeirei zu pau pat dezaine, chu gu me kau, Tingwang chu num lume leine, Tingwang sam keringbe lu neime leine, aipau a ba dege wang kam de lei kacheu lei. Chipau ziegene aipau gu sam bam ze tei lu ze, i aige hang de lei. Anui ze bu ramme chî mak ka peleu ri ma tew la da. Kelak chui la ra mi bau ze he, chine anui mui ze discussion le sa sui. Ngkau le ze ngkau chui tew gu me lei chi de da, kaklume le ne le kelak sui bam. Lua lei na, nui lau ze bam le, nui le ya special song lei kai la le, chau. Wa ching ram ne se ra, ra ka mo mi di wa, ra mi ra tau ra le, pa kai ze. Chi da ne anui ye gu me le rimba ram du chi lu ze, lung ram ziegene, hebang paube, kachibe, na, kachime rasam du da kane, naipui gua pau ze, bang pau chu lei ne ram ze. Pau ziegene, heguang tew ra, kachibe ze, seu kela, kuma kele ze lu dau. Hung kasang ku lei chi ziegene, i ne bang lei si ge du gum roi lei. Lungsang dui tewbe ge, mina kike me ntau gu lei. Kane, lungsang a mina hangkat penai hang la ga lungtau lei. Perimba chi la wa em na ne. Chine, dai ze mi ziemmena wang bam leu lei de, kewangbe leine ge, lungsang tewbe, Hera ne pechu kedak kai ra ba, mina hangkat na tau lei, kacheu lei. Pau ziegene, mi rakam leina, mina hangkat na run tew mak ge, haimena anui lungsang ge bam ra, peling ka'nching ge bam ra ziegene, aipau sam ze i pau hi mak se pau lei. Pau ziegene, Tingwang ne rang ze, page number 28 ge lau mei lebu tei hangge, ne ram ning ne haimena lebu tei hangge he. Gai ni tumbe gai ra bam pa hau wang am tau. Keringbe luneime leine, kibe luneime leine, Tingwang ba dei ge wang kam lau, kacheu lei. Tingwang ba dei ze ndai be lau. Hezau sak pempui ze Tingwang ba dei mei ne ne Satan ba dei lau. Ne ra ne kakai ra ba ya. Ne ra Tingwang ne kakai ra lau. Hezau kesak pempui ze Tingwang gu ba dei mei. Ne ne teleu dui ka'nchibe ze Tingwang ba dei lau. Teleu dui ka'nchibe ze Tingwang ba dei lei gu de lei. Seusia mak ge ya pau sam sa ra hangge sa lau de. Tewbi lau na, Heraka chibe za, ka'nchibe ne kapelingbe chibe da sui. Chize ka'nchibe ne kapelingbe chibe ze, Tingwang ne lunei langpeu ze, pe dage wangchang ra gu, chipau sui chi le ra ba hang, Herakam chu pei kei gu de ga. Pau ziegene, i neibe keringbe luneime leine, kachiba, michu nza ze keringbe pum ge nzuak ze luneime leine, aipau sam ze nzai chi ra, Tingwang ba dei ge wang kam lau, se lei. Chize kenu anui gu hingde, kiabe pui ne le rang ai ze bam da. Kibe anui tingna tei bam lu lei ya, kibe mpui kaningchingbe ga kena la lei se se. Nui hingde kia pui nang da. Kat kibe ningching za, tingna karbabe lei zai, kesiabe da, kemui mipui lei du hingde kia pui ne rang ai da. Da anui, ka'nchibe telung ge lung ra, Tingwang ba dei ge lung ra za, apau gu leurong lung ge anui tat du nang gu. Zai leurong pie zene page number 40 ge ngau lu gu mei i na ka, a dage leu tei lu mak ga. Chige anui nchi ze lung ra, heguang tew ra, aigum ze lu zeine tewbe ngau ra di za. I na ka pui ne confuse da, dage ga da, leu du leu bu kene ngau di lei. Ngka i ne nrung pui sa kai da ne. Anui gu ni mang chang chi rang ra ne rang de. Pastor be ne nrung pui ne sa ku chi nrung me le ku lei. Se da kane. Nruame le la lei, Liangme le la lei, Bengali le la lei, Nzikua la lei, Rakam le ge cham cham le rawaibe bamme ge ze, Hera ne pei keu gu nia kau, ziemmena ne pa ma ning tuak kai kau mak chi ze. Lei lesi ne lei rang da, aipau lesi da, Hera ne, Tingwang ne pei kau lei, ziemmena ma ning ne kam puak ma lei sebe de, haimena ne chi la lau lei. Dadega, nungka i ne leu tewbe ge, wo guru lai tamba, lai tamba, nai kikua mak sui. Ai, mak kikua lu ze, ai, na sang kikua ku le, na pai ku chi lak sui. Na kai ne sa de ra ze, mensai sum na lung mai, nthan na lung ni nai. Ruang pa ne rai kau, ziemmena tew ze lung ma, nchi ze lung ra ku lei. Asam pese ngau mi ne 40, 40, ha, 40 ge la le. Ni he na pe ra pese 40 ge le bu ka. Mensai su ne lung mai, nthan ne lung ni nai, se lei. Ziemmena tew ze lung ma, nchi ze lung ra ku lei. Tewpui su ne sau teki, mai keguai ne ru gu, anui rai ngam ni nai. Kau tewbi ne lau di za, katei peireime peireige, anui ne ngam ra hang ziegene, se lei. Dega, anui ka'nchibe telung ge ze, anui ne lung lu mak zai a. Kedei peireime anui ki guang rabe ki lei, mesu dei peireime anui du nchâ ze wang chi la diu lei. Zai anui ne nchi lu mak di za, kedei peireime suage puipeu tew ra na, puipeu ma leine chi kua na sui he. Anui kelak tew wang lu puipeu tew ne mi se bam ya, pe na kau chang da se. Hega pui ki rasam lu rang ti tau da, na le ga pui ki rasam a chi se he. Asam le ya chi sak le de ga. Anui puipeu tewme ne rasam chi mak ku bi da, anui na ma chi mak ku se te lei sui. Nangnui ne achu gu ziene i aige, a lung wangchang ze sau ya. Mipui piring di si le chi ma leu le te ma. Cheu ze mpi bua bam di a, ga mpi bua, na rang chu. Ye, nang ketew mpi bua sau, pe na lu se le. Apui ga, apui ga, nang nai ne mpi bua lia, ne nai du mpi bua lei, ze ne, pung pai bang ne sau sui he. Anui pui pui tew me ramme ne something ai mak kai. Anui na nai i pe la lei gui a ga sui. Leusi kete nui, te nui be runne rang ai lu lu lei, mi ki hingde chi mak kai na, hingde a keringbe. Leusi chibe zang kau se, i sa sia mak ku. Leusi chi a ka nang ku da, nei pui ne rang da. Keta lung gai wang e, lairik pan kau rui, nui na ye, nui na ye. Lairik kachibe za leusi rang kau. Katan leine zene tewbe lungwangbe ze leusi ziegene wang gu lei. Chipau leusi nang chi lu be mai dezai, mei ze kum si ga zene lung lei ze kau, nui na bam ni e ze. Nui na ze, cheu ze nui pa ra du rang gu mak kai zene, mi lung kating mi ngau lei, ne pui ne su rang lei. Dega leusi du chi ra lei, mai a rasam sa wang bi e, leusi ketei ta la ibe mak lei. Kane leusi benai ne ki gu hingde ting samchak chu ra ba hangge, anui pui peu tewme chi kua nang de lei. Apau leu tew ge, seusia su nai. I a lung wangchang zene ya sa lei. Apau leu tew ge, rang a tewchi mak kau. Tewchi mak gu ze zang, tewchi gu zu sui ne. Anui ne peu mak di za, heleu gu ne i ai la, la, la sa mak lei le sa. Rang kam mai la da, pe kam mai la da. Zone ne tew gu ze chi ze. I ne chu sa sa le. Leu ri ma sa nang me lei. Apau nang ne tewbe le nang ne keu tew gu lei. O. Rakam gu hingde pe ka rang ai dibe ze, sui ra tew ku mei nu ne, chia che rang ai dibe simit, apau ria ne dau da ze ku la. I ne se ne ne le. Rang ai dibe ne pria de mei, pau ga mei liang ta ku mei. Rang ai dibe ze, pei ai dibe ze, anui ne sui ra kau, anui ne tew ra pei kau sui ra de. Dage anui ne tew mak di zai, chang tewchi gu ze, pe si tew gu ne tewchi mak di za. Ke polling tew ke, tewchi mak kau, sa bam di. Nkau ting na tew gu se su na. Meram ki pe na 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 mak te tewchi di se. Kalibe bam sui. Peube bam sui. Leusi lei chi a mi ne peube ne leusi lei chi kau. Chipau leusi chi ra peu gum ze anui kedei peirei ge leusi a, kedei peirei gu, Meramme ki kua le Hindi kua ne sa, ne ki kua kelak sia sang kau. Aige anui gu CDP pe ne zing kua nia, ne anui te le che da, i du sui sang kang le che lau me gene, zing kua kelak sia sang mi, literature mi gu kelak sia da ga dam tok dam tok pe lau sui. Bautik suk kacheu le meram ki kua ne. Leusi chi ba. Bautik suk kacheube ze, kedeirei ram ge sui ra runne kau leusi chi ba. I ne pibe ge, doctor engineer tew ra, chipau ne tinggîm ram keu rabe mpui mak sui. Tinggîm ram keu rabe mpui ze ’ngkau ne chi kau se na, aipau leu ruang gene anui chi ra ku lei, hingde gene chi ra ku lei. Chipau mpui de anui chi ra hang ra ne peibe ze, pe talame wang ra peibe ze anui chi ra kenang da ga, kedei peirei heu ra du du anui ’nsa ra, kedei peirei heu ra du tei ’nsam lu ze, anui gu hingde tei lu ze, kedei peirei ram du guang tew ra, tinggîm ram du guang tew ra, kacheube ziegene aige, Hera ne teleu rang pei bam ku lei. Heraguang ta lung guang tu suang a bam ni e. Leusi chi lu Hera nnum lu ze, pe gu hingde chibe mak te a, kedei peirei ram ringbe ting ge, mei ze kum se katemibe runne ai lu ze, herui si hangge anui himui diu lei. Mei ze kum se gu ka'nchâbe ziegene, mei ze kum gu kesulakbe ziegene, anui mui tew kum de lei. Seusia di su lau. Anui zau sak neibe ziegene, meramme ki gu du, hezau du, hega sak du pat tei. Tew neibe ziegene meramme ki gu ’nruipi du kenum tew dei, ’nruigum du ga tew dei. Penui dage kesulakme ramme, kesulakbe zebe, chi la lau za ne rang gu lei ze he. Ne kesulakbe ziegene, zalo mai du chi ta di ze, hezau zau du pat tei. Hingde ga dau mak sui chi ram du. Chine nung kaleu tewbe ge, lu nei, belung sune, achu hemui lungge kai. Chize hemui du ze, hui'nchi ra wang lau hingde lam ge. Chipau mei ze kum ne lu neibe, tew neibe, sak neibe, ngau neibe, katemibe lu neibe ziegene, hemui tewbe mpui leine ne ge mbia le ra ge, aipau hebang kum ge wang lau kaseu lei, hingde lungge. Pau ziegene anui pungpui mbia chi le rabe ze, ka'nchibe ge anui pung tewbe ngau le ra de peirei mi peireige lungnim la lei na, mi tewsak du nchi a kanang de lei. Zai ningchu hung lei zi da mi tewsak nchi a kanang de lei. Pungpai ting ne rang kau mai ra kam gu sie ne rang su ku ma. Pungpai ting ne mâ reibe, yabe lei chi la lau de. Ndan ting ngang tuk chi lei ze, tew ku ma, sui sui na ma ru ba. Na ti ga mia tak dau tew da, chiau tew ku ma, na anui chiau tew da, sangge heu. Tew mak mak pe, Heraka tew ga freedom de lei bi ga, tew mak mak lei tew kam de sui. Kau ne hingde tau da lau lei. Nei pui a tew nei ne tew lau se mak sui. Yang dan ting ge, anai pui du, ai chiau gu sa da. Old Testament mai gu du, i a cheu ze, nei pe be ge he, nei ram, youth mo ne question tew mai, hechiau ze, ka tew bi ne tew mak ku lau ze, cheu nei pe sui. Pau ruang i rang lei, de bu chok ka lu, ning de ro ne, a dau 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 ze gu. Dage hechiau tew mak pe, ka tew ne tew mak lau, sebe ze, de bu ka lau, ai nang ngau lau ze he. Tinggîmme ne keu gu lu ga kaheteibe bam ge pa keu ai di lei, chine chiau bam pat lei, chine perei ki lei ze gu. Chi peteu perei tew dau dege, ziemmename miang ga kareube dau si lei, chine, peteu perei bam ze mia chî mak sui, pau kena tew mix tew tew na, miang sie pa ku lak chibe ze ning chat chî mak ka ga, pau ziene nei pui tew se lau gu si lei. Ya chi tew se lau bi dege, anui gu me kau mâ chî mak kau ne, nei pui chu nei gu lei si lei. Sia kua, chiau chang ze, tew se lau ze nang rangbe ze, ketewbi ne rang lau, tei kesangbe ze lau ze se nei lei kau e. Ketewbi ne lau ze, gume nei lu ga nei pui ne rang che lei. Ningnui ziemmena perei chî mak ka ga perei tew dau ne miang sia ga ze, tew se lau kacheu ku lei, kacheube ze, nei pui ne cheu ka kai se lei. Leu, tew se lau bi lei lau tew nei rang sui de lei sui, nei pui a mi chu a na tew chi lak sui. Da chigum ze, hingde sie ge kedeiperei lungkeube ge, ngie zi tew sua, kang lei ngie zi tew sua cheu se, nei rangbe lei, ya kechîngme chu la lau wai, ngie kele zi tew sua cheu ze. Ngie kele zi tew sua be, tei kan tew gu la, chîng ra mâ chia, tei bi tew sua lau kacheu gu lei, nai nam ra mâ chi lei tew da. Kebui zi ge lei name tew mak, kebui zi la, tew mak, pe kang la kau sui, kebui zi ketum zi bi keu lei ze. Chipau ramme la mia nai a, na mâ tew kum da, tew se lau laube tew kum da. Da anui ting ze anui ne dua ku lei. Ane a zau sak pelam sa wang dai ze ne, kechîngme ting a, ngi ga wang leu lei ze, kechîngme gu hingnam lu ra ne, kechîng du gu kau so. Ne ram de pi lei ze lau lau wa. Ne na ria ne hingnam pei ku me ne, pom ram ne hingnam pei ku se, kelak ki ge. Mâ kelum ra, nam ram chu ku mak lau se kelum ra ngai. Ku mi ku ba sai. Kechîngme chu tingkume chu ku lau da, bai zam ram ku lau lau sui. Helei ni wang ze, mâ ka tew wang ze, helei kai ra ze ne lei, kechîngme ram du ku wang da, kechîng du ku wang ze ne, kechîngme lei wang lu chi sam leu sim de mak sui. Ai, na ki ge hingnam pei ra nang da ga, kelak ki ge ta ka lu tup ze kai lu ze, na ki ze saibe sang lu pei ze ni, na ki ge aigum ze, mai helei kai keu ze ne pei ze, Fongba, kacheu hung pei helei bam kibe chang lau ze, kechîngme ze chi hingnam lu ze, kechîngme sa kai lu, meram ki lei ta kai de lu, sa kai lu, hingnam mai lu, kelak kibe chu kukube sak kelia ze, kechîng ne tuk ti tuk ti kai lu ze, sak ka mak kai hingnam pei ka kelia ku sui. Nai ka sam du sui ta, helei ni mak ne nam ram ne, hegai sai le lu hingnam pei lu hetai lu lu be. Aigum nia a sam le ya. Chiga, kechîngme gu hingnam lu ta di ya, anui na riam gu hingnam lu ziegene anui du lung kedat ka ti lau de se du, ni ngau de. Ai ramme, chu ne se, anui na ria ta de sui e. Ne anui ze na ria ze, ’ngkau chang ra kau se, pui peu chang ra kau ram de lei. Anui ne kechîngme chai ge lei ra kau ramme da. Chipau ziegene, anai ki tingna, na ka anui gu leader kime ramme, ’nchi ze tâtew bamme. Kelei ge du anui ne sap dai ramme pau de lei. Pau ziegene anui sap dai ramme pau ne, anui gu kedei kechei ze kelia shim bam lei zai, anui name ’ndaigum chang dai ku lau. Rehei lungwang dai ramme, buane ’ndaigum chang dai ra ku lau. Apau ’nchui ge ning tew su lau mak lei su, nang runne nang chu ning a ku lei. I puipeu tewkeu rabe, pe puipeu kezei chang ku mei. Kacheube ze, i hepeukibe chang di mei, i hepuikibe chang di ku mei, kacheube ze ning ra na kau ze. Pau ziegene tew ze sak pelam gu lei ze, tingna deu ge du da, anui ki kelak tei sap rabe da, pelane ge, anui tei ’nchi rabe da, anui gu rezie lei, anui youthme gu rezie lei, pau ziegene, anui ne apau gu ringting ze teibe ba ka, zene tewbe ngua mak ka, anui ting du, kechîng ne rang ze ’ngkeu kia tewbe lei ze, meeting a kat ka dua la lei, cheu su ’ngkeu kia sang dege, cheu sa mi sa mak mei ne rang pia, anui la mâ cheu sa lei. Chiziegene ’ngkeu kia tewbe ’nsang meeting dua la daga, kameneube merua tew tâne anui ting dua se lei. Chize anui ringting du kanza lei di za. Anui kameneube merua tewbe gene du, anui du kesuchi ge, ne anui ringting du kanza lei za, kahegabe gene anui sau ai ge, acheu lei cheu mak kane kedeiperei lung ziegene ne sa kau. Anui ringting du kanza lei di za, meram chu sam kesiabe sai mak ge. Anui ringting du kanza lei, a gu herui ze hung lei, a gu herui chu Tingwang talamme Tingwang chang ai gu lei di za, ai Tingwang ne pekeube gu ka'nchibe ge, anui sui ra nang lei gu de lei. Da anui ne tew lu mak ti da se, kedeipeirei ge. Kahereube peu ze chau ne pung ra kau se, anui ne pung di da. Chine, ziemmename kedeipeirei ge pa ringbe ting ’nchi lume. Saikeube mai a, tinggîmram ge, zomopeu rasam ge, tinggîmram gene, ningchu heleume tew dau gu se lei. Chagume pa ringting ge tâ ibe tew lum chua. Kane anui gume ringting ge tâ ibe tew chi lak ge saikeu mai ze zai, zomopeu ne, zomopeu ze mai second tau pe nai ge be nga ze. Azang zomopeu ne, anui chu kikit ku se lei. Rasam gene gum rang lai bam le. Kikit ku lei, chipau mai zene, pa herui ze, hei apeu gau, nang dai tewbe achu ’mpui kibe ketei mak lau. Apui gau, nang dai tewbe achu ’mpui be ketei mak lau. Asi gau, nang tewbe achu ’mpui be ketei mak lau. Hei akangpeu gau, nang tewbe achu ’mpui be ketei mak lau ze. Chipau lua zomopeu ne ningchu achu kakikit tu lu ge, aigum neu chu lei. Kane zomopeu ne aigum sa dai chu lei. ’Ndai bam ge nang sipeu la kua, ’ndai ge nang pui la kua, ’ndai ge nang peu la kua, ’ndai ge nang kang la kua. Kedeirei ge nchu ’nda mai lu ge, nang karunne ’ngkeu kau, nang karunne hang dai la kau, nang pui a nang ne teleu la kau. Chipau ziegene, ning anui chu keringbe ’nda mai bu lua, Hera ne ’nda mai bu lua ge, anui ringting ze, hung ze anui chi ra lei kacheube, anui du ’nza chi ra lei kacheube ze, i rang a lei, pau ziegene anui keringbe ’mpui, Hera tâtew rabe ’mpui gu ka, i sam bam ka bam sai lei. ’Ndamting ge mâ chi kandingpeu ne, ziemmenapeu du hung kesang le Hera da, zangpeu du ze hung kasangbe ziegene, pa Hera tâtew ra kiam de chi lei. Hera tâtew ra hangge kiam mak lege, ke lei a za gau, namai a nang du Hera tâtew ra hangge, zuapat kai zu lau, ze acheu bam luage. Eya, nang ka na pui la rai ze lau, kau i ne Hera tâtew chi a lau, acheu ta se lei. I ge zangpupeu ze tat rai di. Pechâng di a zang rang ting sing, ai lu wang dai ting ge, Hera tâtew ra hangge chipaupeu ze guang dai se lei. Guang dai ge, ke lei, namai a nang du Hera tâtew ra zuapat kai zu lau, be dadege, ya nâu ku ai gu rei lei, acheu ta lei. Dege, ai ne so ni tat dai di. Pechâng dai ge nâu ku lu châng ge guang dai. Ke lei za bamme ga Hera tâtew tat ku lei, guang dai be ge. Ya, a name ramme lu ke lu deu ra la rei lei, tat dai di. Pechâng di guang dai, ke za namai a Hera tâtew tat dai gu lei, hei chipau de lei, a cham ra du ting ge rei lei, tat dai di. Acheu ze, acheu cheu ze pa ringting ziemmena ringting tat kai di ta ze lei pa ringting ze. Tachi pa Hera tâtew mak sui. Pa kelak bamme ting pa nang kaku chu le Hera za, ui, Hera ne ziemmena ne gu de lu Hera tâtew ra ku lu ge pa, acheu ai u rei, acheu ai u rei, acheu ai rei bam kak ki ge, pa ringting a tat kai de lei. Apau ringting tat tibe châng dege, chipaupeu herui du ze, pe ki lung du ze, pe tumpui hang dam mai se lei. Herui a chu tat kang ma dege, circle da gang. Pe tumpui hang dam mai bei dege. Pa ze, ketumpui tew bam se lei, ketum tew ze, dege. Azang Hera za, ketum le lei pa ’ndam mai dege chi dege. Ke lei namai a nang Hera tâtew zuapat kai du lau, ku dai bi chu ge. I a ya a nam gu hening rit kai u rei lei, ta se lei tumpui ze. Pechâng dai chi ketum ze chai dai da, ketum ringting ge. Da chi chai dai di pechâng dege. Pechu ze hetei hangge ’ndam mai kedai se lei. Chi hetei hangge ’ndam mai dai dege, ke lei za gau namai a nang a nai Hera tâtew tat kai ke lei, ku dai ge. I a na ki kelak ge, mâ kagame ramme wang dezaine, chipau ’mbu du gat tew ze tang ai u rei lei, ta se lei chi hetei ze. Acheu ne pe gu bahana nia, ’ndam tibe nia pa ringting ze, ziemmena si ge wang lu du ’ndam tibe nia. Hekau nga hangge ’ndam mai dei lu du cheu ze ka'ndamme nia. Dai da, na hangbe se ge pechu hegau hangge ’ndam mai kese ne chipau ziemmena peu rui ne heu. Aigum ’ndam mai dai dege, hegau ze chipau ki tai ge tekua ki ge bam che lei. Chi bam dege, ke lei za gau, nang du mai ka Hera tâtew zuapat kai ke lei, ze ku bi che lei. I a tepuak ting wang ze, aige kere kere kename ki tekua ge ’nrai rei lei ta se lei. Na tepuak ting wang ne, hegau kere kere nga ramme he. Aigum ’nrai rei lei ta se lei. Acheu ze pa herui ze ’ndam keu ’ncheibi, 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 ’ncheibi ’ndam keu ze, kezip di mi ta se lei. Ni ra ka wei di gu ke. Hera tâtew mak lu ma mi herui tat tat zene kezip di mi ze herui chai ta lei chibe ze, pe gu hebang ze ne sa le lei ka lu. Pau ziegene, anui ku tâtew ra lau, apau mei ze pum gu. 84 lakh union ge anui kebut kebut ze mi, herui kupumi, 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 gu herui ge mi ze tan gua, bamme lungki gene, mi pau rega ze, chugume lungsangdui tewbe gu, rachi ze ’ngking ai lu gene, anui mei ze pum ring ra ngau lu kau. Aipau ringting ngau lube za, hebang kangkingbe gu, zene, lungsangdui tewbe gu rachi gene, anui ngau ku lei, anui zai pum ngau ze. Chine, zine du sa lei. Aipau lungsangdui ge wang ra ngau mâ, Tingwang hingnam ngau lu ne wang gu lei, kacheube ze. Anui chu kelang ai lume, Hera ne anui ba zu wang gu lei. Pau ziegene i acheu lei lu tew ai de lei. Apeu Tingwang, nang pi kangge, i wangbe ze, a pum a lung a heu ra ze, nang gu kang de lei. Daizeu a pau rega lau apeu Tingwang, nang gu ringbe mpui ge, nang ne a ba zu gai bei, i hing suame lei. Kedeireime na ne ki kesia din pei, bei ze a lung ranchi ngau lu ngin chu me lei. Hei, i ringbe ze nang gu de la cheu lau ze, Hera mak ge i achu tewpat lei. Nang ne nang gu keringbe mpui, ringbe tew makbe mpui ge, a ba zu ai ze teiwang ai bei ziegene, ningchu i ngai ai ni ram du, nang achu hung da, keringbe mpui zu ai dei, zu ai dei ziegene, Tingwang ra nang zi lei mi chu hing me lei. Dei peireme ki kesia saibe de, chipau ne du aisu ibe hangning chi ngau zam, ngau zam, a ranchi ngau bam ze, mâ tew zu du ringting ge nang achu dang ai lu ge, i nang ziegene ningchu neibe, kanumbe mpui ge, i a ngin dei mak ku lei. Namai i keringbe za, nang ne ngeu tewbe achu pei dau la leu, ngeu tewbe kakanrube pei dau la leu, hereu tewmeu ze la leu, temi ze la leu, tingna gum ze karbabe la leu, tingmui gum ze kemuibe a ringting ge dau la leu, Tingwang ga lungsui de lei, a pum a ningchu pei ta mi lei, sebe, Hera dage i pau ai de lei. Pau ziegene chi zingkau ne ngau lau, lungsangdui gene ngau ku lei. Chine namai ge lungsangdui kacheube ze kaibe ze, lungsang ze chu lau. Anui ziemmena da lungsang mak ge sui. Namai anui acheu ze aige sak bam ze, nchu nai mi ga, mâ ga ching zi kedat diu. Anui lung lei ze. For example, cheu ze, samda tew sa re, lene rang du sa re, ya mak da sa chi mak ka ga he. Anui le na le re ting gu da, party le le pui te ke gu da ga. Rahang ramme, leu ramme, ke chu lu lei, pau, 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 pau lu. Mai a lungsang tew lu a ku lu da ka de de, keda lak ta da de, lu lak ta de. Chi lungsang mei lungsang mak se. Lungsang mak se he. Chigum ze, lung ram lei ne easily ya che pei kau. Anui a mâ ge tew lu lu su, lungsang mak ke mai lei na, ching zi keli lak ta ti be la kau, anui dage, anui lung ze pelui ba mak ke he. Dega chi lungsang ze chu lau, Tingwang runne. Anui a ai kedeirei ra wen na ka ring zang ga ai gu permanent mak sui. Dega permanent ze chu lau, lui ze bamme lungsang ze chu lau, Tingwang lei. Chipau gu Tingwang gu ndui tewbe gu prachibe ze, anui chi dei ra lei, ka lua, herui keringbe anui lei, anui mei ze pung du wang mei kacheube ze, anui chi dei ra hangge. Naraji cheu ga hai na se lau da he. Naraya, Naraya, hai na video pi na chi kam da. Mami ngau se hai na. Ngau lau da he. Naraji ne mak ke mai lungsangdui gu pemi hungbe ku mei kacheube ze, Tingwang chu neu ra hangge hang de che lei. Chidege, Tingwang gau lungsangdui kacheube gu pemi hungbe ze, katewbe ne ziemmena rangge lungsangdui tew ra kanang meibe, nang ne rang mai lau lau kacheu se lei. Acheu dege Tingwang ne rang che lei. Aipau gu lungsangdui gu pemi hungbe ze I ne rang rabe mak lei. Kane nang chuna ai ne tatpat tu lau, nang tatpat de zene, tingdun pui dau lei. Ne rang pa la kau kumi si mak ka. Hai nang ne tingdunbe si mi. Wei ketumba puktuak pa gene chi ka lu dau dau ze. Tingdun pui dau gu lei, chi nang tumba puktuak pa kai, chi puktuak pa ne tingdun pui dau, chi tingdun pui ne ningchu rang lei, lungsangdui gu pemi hungbe se se lei. Chidega, pa tatpat kai dadege, ketumba ze dau, da hera si pa tatpat ne che ngau gu ba pa, keda ze bam keda ge he. Da pa pat lu, tumba puktuak pa kai tingdun pui dau ga. Tingdunbe gau, Tingwang ne rang ze, lungsangdui gu pemi hungba nang ne rang ra che lei, ngkau lau, pe ge, tingdun pui ze chai kera, tat ti ta se lei. Chidege, ya, Tingwang ne rang dai ze, tingdun pui ne lungsangdui gu pemi hungbe rang lei, kacheube de. Kane, lungsangdui, kaibi lu ge pa chai di ze ketu lau, kacheu se lei. Dage, pa, Tingwang ta la mang kedai da. Apeu Tingwang gau, lungsangdui gu pemi hungbe ze, tingdunbe ne rang lei lu ze, lungsangdui. Rasam de nei bai pe lu ge, tingdun pui a chai kera ta lei, katewbe ri ma lau, chidege. O, chai di na, nang na zuapat kai di lau. Zuapat kai dai zene, hingbang dau gu, chipau hingbang ge ze, batu na, chida mei a, zima, ya na kau mi chi ma ka tota, pe ra. Batu na zebe ne rang kau kau mi. Kau se. Ha? Ke. Batu ne. Azambato ne lungsang de gu pemi hungbe rang lei, a Tingwang ne rai de ze lei. Na pa tatpat dai dege, hingbang dau sang dau, hingbang ge batu pui tau bam dege, batu ne gau, Tingwang ne rang ze, lungsang de gu pemi hungbe za nang ne rang lei, ze rang lei, di, batu pui zu ngai kelak keu cha dei ta ze. Zana rachi ze ning dau lak da, lungsang dui, pa dadege ’mbunbe chai di da, lungsang dui gu ne dei ge na batu pui chai dai da, dei bam tak ne ze chai bam mei, kacheube pa ning dau lak bam se lei. Dega Tingwang ta lana hang dai ge pa ze. Apeu Tingwang gau, batu lu chai dai de lei, zau ne rang ra ku lau, nang ne rang a de lei, rang ai lau dege, Tingwang ze rang mak che lei. Chuna pat dezaine, nang chu ketumpui, pe na lungkeu chi da, ze dau lei, chipau ketumpui ne, ketumpui ne rang lei, ra se lei. Dage, pa, zuapat dei ge ketumpui ne lungkeu sang, lungkeu la la ze. Hei, ketumpui ne gau, Tingwang ne rang ze, lungsang de gu pemi hungbe kacheube ze, nang ne rang lei, ze, rang lei, da ze ngkau lau, hebi ge. Chi ketumpui ne lungkeu chi la la kane ketumpui ne cha dei, da se lei. Keduang ga sang da nda ra zui ze, pe gu answer ze ngau mak ka ka lua, katew ra se, Tingwang ta lame hang gai dege. Pe Tingwang ga lungsang dui gu kacheube leine ge chai kam da ze, katew ra lau, ze acheu ze nei da nang ne ra lau dege, pa ze Tingwang ne rang che lei, nang chuna tatpat kai lau, tatpat kai zene, mâdau du pe na lung mak pe ki, heguang ki ze, namai, ’mpeu ne, ngie ne lungdau gu lei, chipau mina poine rang lei, kacheu se lei. Chidage pa tatpat kai dege, mâdau du pe na lung mak bamme ki, heguang ki ze dau dege, chige ngie poine lungkeu ze hagi, i deseu ze che lei. Dage kesang da, kane i gu ramme, gu meramme, pe pi kim kesi gu kai lu ge, na ne i neu ai ne chai dai de lei na, heguang da achu rukum tew ze, chai ra gu, achu sa diu da, pei diu da, ya, pa du ning ai lu, gut da, pat dai di, leusu he ra ne rang da ze, i neu ma se da, chai la leu mak ge tew la leu, achu kesa ge tei la leu, hera sa mâ tewpui a nang gu lei ze pa gu lu ze, na poine ngie chu neu ge se lei. Neu ai dege, ngie ne gau, lungsang de gu pemi hungbe ze chau, nang ne rang gu lei ze, Tingwang ne rang lei, da ze nang rang lau dege, chi ngie ne kak ge se lei, eu lei, i ne rang a de lei. Lungsang dui kachibe nang ne sa ai dibe luage, namai i ziemmena pung ge ngau lu lei. Kenung ane, i ’mbunpui tew bam lei. ’Mbunpui tew bamme luage, nang ne gu ge lungsang dui chibe, lungsang dui kachibe luage ze Tingwang dage lungsang a. Chipau, apau a ziemmena ne lungsang dui chibe sa chi nung, hekau ma rang a lungsang dui sa chi lak se he. Dage ziemmena peu ne chi, nara chi ne, nara kanumpeu ne, lungsang dui gu pemi hungbe, ne ze lungsang dui acheube, sewebe gene ’mbunpui chai dibe ze. ’Mbunpui chai dibe herui zene, achu batu ne hangge ’ndamai kedai lei, kacheu lei. Zai batu ne gu herui ge i wangbe luage, nang ne achu neu ai dei ze, batu ne gau, Tingwang ne rang lei, nang ne lungsang dui gu pemi hungbe rang lei ze, nang ne neu lei be ge, batu ne gu zai pum ze sau lu ze, achu ketumpui ne, ketumpui ne hangge ’ndamai kedai lei. Zene apau ketumpui ne hang ’ndamai dai lu ze bamme luage, lungsang dui, nang ne pin ge sai dai bi dadege, chine namai i, heguang ki ge, i mi ze la zai pum ge lung wang chang lei, kacheube ze, pa ne rang lei che lei. Chipau ziegene, lungsang dui kacheube da, pemi hung gu lei, kacheube ze, herasam ne lu tiang lei, aize i ne mane ne kampa ku mak lei, herasam ge lau lei. Pau ziegene, namai anui ne tâtew wangbe ze, anui keringbe ngau le ra. Nang ziegene, lungsang dui kacheube ze, i, aige, lungsang dui lu che le hang mai ni sa. Ara asam nang gu lei. Chida, chida. Chiziegene aige lungsang dui gu sambam ge i zinai du gam du kia lia da, ze aige du i chene cheu mi so ge, haimena tewbe mâ pi lei pi sa mai lu gui. Daze aige lungsang dui gu lungning kacheube ze, pa kechum ge se roi bam da. Lungsang dui â ne mi keringbe herui ze Tingwang talam chang rabe gu tatchu rabe bipî bang lei kacheube ze Testament kechum ge lamui. Aine lungsang dui zene, gesiabe maning benai, ta gesia tewbe hemui leine du ze, kui nchi rabe mpui lei, pa kechumbe. Lungsang dui za, kibe benai, kesiabe mpui gene, mirinne michu nchat chi lu ze, nei ze kanume mpui ge, pesuangkua tat rabe mpui lei, kacheube ze, ai rau da. Ze lungsang dui ze, hingbang kibe kat lei. Hingbang gene pepa, pepa gene pechî, pechî gene pecheu, pecheu gene pebang hangge pekiak pak kakedai tau lei. Lungsangdui â mi herui lungni wang kakedaibe mai, kehube luilung chang rabe gu, keda'ntua gai rabe hungpui lei, ze acheu ze rau ai lei, asam gene. Pau ziegene anui lungsangdui namai tâtew wangbe ze, kaheguangbe ngau ra bam ziegene aipau ze tew wang da. Chidane anui lung ze, aigumbe temi chai ze Hera kanum â lung lau, ze ne pui du, Tingwang ne perasam peleu rangge peibe ze, kenu sa gai tube i ne kasang gu wang dai da, gu beting chang la da. Dage aigum ze, sai ze, bambe luage, anui ziemmena, mi kaheguibe, mi kaningbe tew mak dege mi sui sia lei. Kane, Hera chu nang i gume kau, kanume kau, ziemmena chang di na, nang kaningbe tew mak la lei du, Hera ning de lei. Nang kaningbe tew lu la lei du, Hera ning da, Hera zi zi ne tew da, kacheube lu ai lau. Anui mi dage mi ne tew lu dege, i ne tew kau kacheube mi dage kangangbe pa lei. Kane nang Hera du chi kau ziemmena na, tewbe leine ze Hera hangge peipat kai de lau. Ibe la lei, Hera ne chu lesenibe pei kau. Ze, siabe la lei, lesenibe pei lei. Ibe wang la lei, aize Tingwang ne chu hung kanggia de lei, kacheube ze. Chi lu ze Hera chu kakellumbe luage du anui gum seu ra lei. Nangnui le seu la lau de lei, i ne du a gume a gu experience nangnui suage nzi ai lei. Anui Hera chu kanum kau ziemmena di da, zeu le lung ra hangge, heleu ra hangge du a gume ne pui ne ra lei. A lung tu ning tu, gai tuang ra na ye. A lung ge kaning ba ibe nia lei, kacheu lei. Siabe wang la lei du, Hera ning da, chipau lu du, hap zu ma. Misui kasangme du gu lu du, ngang ai di mak ge, set kat gene balance a du, nchu nsam chi lu gum ze, kat gene bam lau se lei, ra ne rang lei. Anui a, mâ ga ibe tew lu me ga, anui gu mâ chi mak kau, mi chin chin mi mak kau, a ngang sang ai di. Ne, misui siabe mi chu dau dega, misui siabe chang ge, hei ra du, i ne ku tew mau bi lau ze, ra chu du, be ra du, anui dage pat pat lei, mâ chi mak mi dage, chize tew ne lau rasam chi mak ziegene. Pau ziegene, apau gu ringting gene, anui du, kenu gu dama gu da gu rasam sa gum ze, anui chu keringbe lu tau lu ra ba hang ziegene, zene lu ra hangge, Hera chu num mi ra lei, kacheu lei. Hera chu num dizai gume zene, Hera ne anui ringting ge pei ka dau leine ze, anui misui sia mai du dau gu, kanui mai du dau gu, cheu bam leu su du, anui ze, mi lungbe ze, kena tei sam chi lu ze, Tingwang gau. I ningchu nei ze kanumbe chai sui ze, mâ dau lu i, a sui sia tew nu ze, a lung tew tew ze, ningchu num ta rabe ria du nang achu pei mak diu lei. Ne, a sui tew ze, kedeipeirei gu katemi gu sui ge chang lu ge, ningchu ngai ni ze i ngang de ra du, achu pei se lau ze, Hera dagene, anui a hei ra che lei. Chipau ziegene anui, namai ka anui ringting keringbe ngau lube ze. Heleu ga, Raguang ta lu, guang tu suang a bam ni e. Hera chu num lu ze guang tew tui kedeirei ra ngau du ze tew gu, deirei ra mai chu chu na mi zu ru ze la ma, i ze la ma. Mesu ga i ze ze le lungbe gu ringting ge lung lu ze. Hera dage du Tingwang ki chang ra hang aige hingde pei aibe ze. Anui si chi lu ze ze le lung ra lei ze. Heguang tew tui gu lei kacheu lei ga. Kane, anui ringting a ndam tui e me lei kacheu lei. Anui nu tingsang a lungpring tew ge he. Kabi khauring katuang khau thai ku ma, dam suang lau ma ge. Hingbang pepi bang ne ring ze, petun me hingbang chai di gum ze. Anui zena ringting ze, ring bam ra hangge ndam me lei, ndam tui me lei, Tingwang ne kacheu lei, ai ma ne chi lei. Mai keka mi chai tat rabe ne lei, pau ziegene, nepui ra nepui ga di ne rang ze. Mei ze pum ne peria wangchang dege chai lei, kane, hingde ane metew su chai lei, daze keringbe lu nei ne leine, Tingwang hingde pungchi lau, anui ne kia run lei. Kane anui keringbe chize, nang i pungchi mi pungchi mak mei, apau gu ka'nchibe pui ge i tat gu la mei, tat gu mak la mei, hingde ze i sui la mei, sui mak la mei, kacheube lei, anui mirun mirun ne mechu chat kai ra lei. Nu hingde kiapui ne rang ze, nang samsabe nai, nang tetew sa ge teling chi lau cheu ku hei. Teling rabe ze kau lau, nchi a nu ra kau lei chi ze. Teling chi lau bi ze, mâ ga teling chi gu pe kie pe kau ra kau mak sui hei. Kane mi samsabe du pe su chi ra, chine nchine du sa na. Mi sa pa gene kedeiperei me sui sia u mei kacheube ze, rai tube mi ne ndau rai ra, mi ne taste rai ra. Pau sa mâ sa ne sia gu me ramme sui lu sui sia leu da kacheube da, mi dagene sa mak ka ta ra lau da. Na apau a keringbe sam da kacheube ze, zina suage nsa ra lau da. Pau ziegene ai ramme ze anui, chi mi lu ze anui ringting, Tingwang ne nzua kai bi lu ga anui lung ai de da. Zene lung ra hang ziegene, anui nemai ka ningnui suage, peting petibe anui, abang gu program gum ze, sa wang kam lang la leu du, keduibe, ting gene i cheu ze, Hera ne sak le pe tewbe kie ramme i sa la lau de lei, sa lu sam le lei, sa lu wang leu da, apau gu topic gene mi chat da ga he. Chidaze, anui gu peting kelum mi chai sui ze, sau ra chang leu da, lesu i kat a lung leu zu be, Hera chu kanum me, me gum lung mei kacheube, Hera du num lu za, mi du tew sa la lei kacheube gu, kat anui gu Zeliangrong gu hebang, dene i mi sua sai lu na lang tew lei da, aipau hebang ze anui nam leine chi ra hangge, nda ting ge heguang ne, pe nâu hang deset du ku lu bam che lei, nai ram gu bang du che mi che mak la. Lami ga la kuama ne rasam cheube ze. La ba he. Kuama ne rasam kacheube ze. Name chi mak wang zene i sa leu lei. Kuama ne rasam kacheube ge heguang ne pe nâu hang deset ne ku lu bam ra ga hangkat pui za, deile, chida ne wing ge ga deile rai la se. Haimna ne kia kau la lau da. Chipau deile ze, Satanbe leu lei. Ne pe nâu ne hangsena besei sang bam ku lei kane, deile ne, azang ki beseibe ze tewse ra wang lu ze, nra peru tew ze, chipau pe nâume, heguang nâume, hangsename mik tew ze, lepat lu ze tew ra bam ziegene, nra peru tew ze, hei, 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 hetui pau lu nra ze keleu ra bam di da, pe nâume hangsena ngau za, besei kakesang dadege. Aigum ze, hei, na lau nang rai, nrabe ze, kau tew nei i ra lau, kau tew nei i ra lau, nang ra neu lau, hei, hei, neu su ta da, ta da, perong ka da, neu ai lau, neu ai lau di dege, pera neu dege, di so pat ze ke reu bua keru rut kai lu ze, thui e nei ge, pa de ze, kau tew lei rang lau, nta da, nta da, hei, hei, peru ne, mâ rang ne, deile gum ze cheu se, iya pat de lu ze gum ze cheu bam da dege, rang ai lu lau, anui nang ra ze, kanrabe ze tew mi rabe pedeu ze nang rangpat kai lau, rangpat kai de ga. A kangme ramme gau, ta kesang da, nang mi chu ze lepat kam lu ze, chipau zene, a pei neu mi mak ka i kanra ba i a mak che lei cheu sui deile ne. Ya ga, ya, ya, mi kangpui i ra lei ne, ntewbi mi mi chu lepat lak ta la lei ze, timneu, timneu ze ze, a wi, nda ting a sui, timneu ze ze, ai na ai chi ze la le, nria gene liabui kai le, lia kesangbe ki mi gum la sui, chigume timneu du lu ni mi chu, buhua, buhua, buhua pa lu, ta lei ze pei kamai sui hung da ga, peni a wi pui lung riaksia ba chi mak te ga. Da cheu lu ga pa ne guang nang tew ze bam da, pechâng di ga chi hangsena mau du da, kere kangbe, hingbang pang kedibe la le, hingbang di de ga pang pe pa sui he, chipau hingbang pang ge ze kapau ai bi che lei, chipau kapau ai bi pechâng de ga, Hera ne ngau gia zu di ze, Tingwang ne mpung ra tew bi che lei, Tingwang ma tew chi la ga sui he. Kampung a tew bi ga, hei na lei, i kampung lei, i du kampung lei, i du kampung lei, i du kampung lei, zang ze mpung kam. Hei, mi ching ngau mak lei, yan tai gu chu mpung a ra tew lei ze, a zang lu ze se gum da. Penui na lungkeu dege, na la ke ti sa lau. Lungkeu zene anui mâ lei, mi ching ngau lei mak keu la lei mak ke bi ha bi ga. A lungkeu kam me, bi kam na, hangkat poine ze. Guang ma ne pa ra point ze, pui bung ne, a pui a chu lungkeu du lau, a zai de namai laksang ne lungkeu kelang du lau ta se lei, guang ma ne ze, te ga, ne, pe ne, mi lung ge lungkeu mak lau sang du bung kuan ra bam ze, lungkeu zai tu chang mei ze, ze, ni ki bam se lei, lungtuak keu ge, bi ra kai sui, bi gai da hera lungkeu gu da ga hang, kin za hit tan se lei, guang ma ne, ga si, za hit da ga, Chine rasam a i, bi hisikale da sang ting de rasam anui ki ibe ze, mi chi bam ra ge. Nga chi ze, koma ne ze chingchu de ga, poi kwa, nang ni pe du, heguang ki lame hang da, heguang ki ning hang da, heguang ki ning hang de ge, kanggia nda ga, ngoi lu ze, heguang kum ram ne, hai, kanggia le te rai rai la lei, chi di ze, heguang le se lu ku la lau, le kia ge, chi di ku le ge. Kanggia na nang, anui gai ne ntali ku lei, ntali kai ne, nang ne dui lak ti na, nang ze anui gu bang tew ra, zai, nang ne dui di anui dui lak ti na, anui ne nang bang tew ra, cheu samia tew e lu ze, anui ze, gai ne kanta che lei, gai ne ze nai ramme yan rei kuan ne kau mi chi mak ka wi, tingchu te lu, rei rei kai lu kanta de la sui e, ching mi ting ge, a chipau nta dege, tew, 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 tew dege, heguang kia dui lak kam di ze, nang kia tew dui lak, kia tew dui lak, heguang peu nung tew dui lak ka sui, ka dui lak ka, kanggia na sa lu ga sa lu sui. Anui ne nang bang tew ra de lei de. Te, ndai ze heguang ne mi bang tew ra la. Nang a ma mi de bang tew ra nang me lei. Nangnui ne, heta hezau gu da kai lu ze a hang pei bi zai dau de lei de. Ya, nang a seu kela na, chau, a ramme na nung, ta kezau kedai du, be, ta kezau kedai bi, teiwang kau lau, ai teiwang ai de ga. Pepui ni ti hangbe gene, heta ki keti ai, keti ai, keti ai lu pung ai lu ze, tat keu ze, chingme tiebe ge he, bam pu gum ze, chai kai lu, pa tat kai dibe bam ze, nchat chi ra hing dadege, nseu kang kang, acheu ze, bua ze, bua ze, bua ze, kang ma ne tat tat ze, tat kai bam chi mak ge, ngkeu ze, himba kuang ge tat kai lu, puimram ge tak pei ai, acheu cheu ze, pechâng ni ga nchat chi di chi lei. Pa tat kai be nchat mi lau, nchat mi lau, kau ge tat kai mi zeu ze, nchat mi dege, himba kuang ge bi kai de lei, dege, heguang pei ze chi chi lei, chize ana de lei, cheu ze. Chize gu ya kapau gai ni dage he. Nga, kû hang du lau ze, kû hang ai dadege, anai bam ra de lei. Ze acheu dege, heguang ki pa bam chi lei, chige pepui di le tai bam su. Pepui di le tai bam dege, heguang ki ge bam ze kuang ma ne ibe chi da, kaningchingbe chi da ga, pepui di le zene. Kuang ma du ze tewchat de ra hangge, pe na tew lu ga pa tewchat ngau lu sui he. Dega ngau lak pat ti dadege, pe kinapui kapelangbi le. Oi, kedeime bam kau pe ki bam le. Chipau pui du ze, letter lang ai lu ze lei, kapelangbi le gau, kuang ma chu tew ne lau ze, letter rau ai lu ze, pe kungbung cheube ze, zi ne bung la sui, chige kai lu ze, dangai pung lu tat tu lau, pui kapelangbi le ta la mei ze rang ai ze lei. Da chize pung lu tat, tat, tat dadege, Tingwang ki tekua mi ge pa zei ai che lei, pa zei ze bam dege, Tingwang name ramme ne ngau lu ze, a peu gau, a kina chige zei la lei, cheu dege, ngkau pung lau pa ze, cheu dege, pe gu tekungbung paine la lei, cheu dege, pie lau chige ngkau la mei ze, ze pie dege, leusi pak ka la lei, ze pau leusi pak che teiang lu ze, teiang pie dege, kechîngme ramme, pie dege, pie pa lak ta che lei. Chidene, nalangpai du ze kuang lau bei, nalangpai ze hega tew rua, hega ze lau gai ne langpai le, ga dibe he. Chi hega tew rua bam dege, chipau hega ze gi rua bam gene, naipeu ramme wang lau che lei, di pa wang dege, dai tew ra chu ku ku lau dege, ngkina gu leusi ge ngka te lei rau ai mei ze, nang pie lau ze, cheu ze pie dege, hei, dei le ne pe gu set te lei. Kapelangbi le gau, kuang ma ze tew ne lau, ze rau ai lei, acheu dege. Rau keda kai deibe, ze kate lei rau se. Kuang ma, kapelangbi le gau, kuang ma nâu tew lau, rau be lau, ze rau keda kai ne sui he kuang me. Rau keda ya, pa ze di da ga pung li, tekeu lei lu kai mi da ma pung li, pung lu ta ta, ta da pui kapelangbi le ta la me ta chang ai lu de ga. Apui aize apui di le na na hang leusi pei gu lei, ne te kung ba lai ze chi kuak pat pei dege, kapelangbi le gau, kuang ma nâu tew lau, da di ga pe nâu tew bam sui. Ya pe na lungkeu lu na, rang le pat ta, kai da di ga, kuang ma ze a ki lam wang dai ga, i ga bam ti chi la pa, wang dai de lei, beting dege, heganbe ki da, chu, pa tat ge nang sau da zibe chi sui e. Daga pa chi keda lu ziegene, Disua tatpat mane kelu rup gut. Wei kapelangbi le de lungkeupeu ra mi pai la lei sui ge Satan pui e. A pai ze kau sa. Ai, a gume mi dei gu mak lei. Mpui dei le ne chu ngiam cha ra de lei. Kau tew ku se. Meramme ne chu nzum na wang ze. Hedui ne wang zai ne, di nam zai ne. Aipau dui di namme ze di da de lau. Tu pak kai bi ge, hedui chi kereng ta gu la. Mi ki le sam ke la la gu ma. Lu pa tuâ ze lu bu chu ka ka kai. Chia kak ze de he. Chia kak ka kai, aiya, tatpat de lu, rerua keru ru ka lu, a pai ai ku sa. Hei, hei, gu me ze te ta gu la, pui te le nang chu ngiam cha ra gu lei, chibe, nkau se. Meramme ne chu na wang ze pelo lo pa ba ba kami ne wang lei ze ne, aipau ze lu pak kai be ne, pelo lo pa ba ba kami bamme ze ga de ra ku da, be de ga, nga ki lei la la, nga ze kai de lu. Cheu ze ze sa kam la ka he, ti kasang da ga. Cheu ze ze pe lei da ra, pe lei ne ze pe gu be kai kai kam lu ga. Pe ki chai me, tai me lei kau, kechai kau ki me cheu ze he, last ki ge. Nda ting ting a, namsuang, kisin, kechai kau ki cheu sui. Nda kechai kau ki me de, pe pui gu, hui ze, pe pui hui tew le chai ma, pe hui de, tekiam tew lu bam cheu lei. Tekiam ma chi lau e, pa tak ka tekiam he. Tekiam gu me bam lei kau. A pai a ze kau sa, nang chi de de ra mak lei, ze kau se. Aize bam ze ne mpui de le ring ku ze lau, ai bak le mpui de le chai tau ze lei be. Oh, ai lu pa pa chi de gu chi lei pung da. Nang ne ya pa de pe de dege, pe puime mik cheu ze, kapelangbi le, ki ge ze chi, za hiam me ze kuak le lei kau. Daga, chi ze ngau lu da. Pa ze tei lu, chige reheu ze pa ngau lu ze, pe pai lu ne lei ze. Ai, a pai a ze nkau sau, mi heu be chi ga ni e. Aya le mi heu se lau mi, mi heu la me seu de seu de lu a. Chi tingchu teria ga lei bam chi sang de he. Chipau heu ze ngau de lu dege, a pai a ze nkau sau dege. Hei, pui de le nang a nang ngiam che ra de lei, katew ku se. Mpuime mik cheu ramme. ’mpui dei le ne le pak kam ni ze, chi ’mpui mi ze ge ruaga kai lu chipau de ketui e bei ne, ’mpuime ramme mi ze wa de kum de ra kau da, ze, ni ki le la la, pa dia mai lei sui ga, lu kam lu pa wang ge sui ka tat ku da. Ai di ga, kapelangbe de du tew meneu ai ne ze, hezau pei, zau pei lu e, meneu di kak ne pa pak te se lei. Rangching wang dadege pa ze ze lu ’nching wang de ga, pe napeu, koma ne pak tibe chi dadege, teheume ram zu, chi de teheume ze lu ai ne rang kau lei. Pe sikinam ramme, teheume ram zu. A napeu pak de lei ’nsa du lau be, hakap ti ti, kap ti ti, penui ba, penui pi ram ne pang ting kera, ’nsa zu chi lei, ’nsa de, koma du di tau he, di tau he kai de, kenui sa ze, keching ting a mapui ne mi gu bahan te si gari he, e koma ne gu gari la kau. Chi mapui ne, chipau ne pung lu tat, tat di ga, koma na, nang du ’ntak tew ai, ’ntak tew ai chibe ge, koma ze nu pai ne sa, kau ramme sa sui he, ne ga, hei, pelo lo pe ba ba, ui, kau hetu he, hetu ne pu be lau ze, tuai lu ze ’mpat kai be ge, rating, rating da tu ne he, ne ga duai bam ze pechu sa ta ka, kuli de papa, papa ze, papa ze hetu ze pelo sang bam ra mak sui tuai ring lu bam zang ne, chi keriang pe dai de ga, ’nsa de lei, ’nsa, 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 ’nsa ze, ’nsa chang zi da, di tau he, di tau he, gebe ba ze ti da se, di tau kai de ga pe gu gari ne, koma na, ’ntak tew ai, ’ntak tew ai, chi de di ge, pelo lo pe ba ba mi ne bam de lau, kai de di ge, ’mpat kai de, ui mi kai de na ga, pelo lo pe ba ba mi ne sa ra ga, ba mai da di bi ga, penui a mi a kachi lak ta ga sau ai de di, mi le tau tau ze sau ai de di sui he. Da ga sa tu dai, sa sa ze pui a, lu tau ra ka dai ga, koma na nang du ’ntak tew ai, ’ntak tew ai, pe gu gari ne che rang dai be ga, pelo lo pe ba ba dui ne bam ting de lau, ze reu ne ’mpat kai de be ga, pelo lo pe ba ba dui ne lu kum, ai de ga sui, hedui a chi dai de ga, kara ne chi ku sui he. Sa lak lei, kara pe ne chi dai lei ze, penui rela dai ta se lei. Da chine koma le ze pung lu wang da, pe pui hui ze ti lu wang da ga, koma ne wang dai la lei, chibi ga, pe pui de le ne se lu de ga, ra, hei, koma ne chu tew ra hang a, kapelangbe lu du rang ai ga, dai kum ring wang dai lu se, kacheu ze pa ning dau la de ga, pa ne ’nthau che ra hangge, heripui lu tew lu pat te se lei, pe ke pu ka lu ze, a pat lu ze, koma du ze, ’nsau ra ka, ma ’nsau ra ze, keria gai be ki ne, ’nthau ra ze gai, ’nthau ra ka dok gai ga koma ne chi hui pe pai, gai ze ti kiang ze ’mpui hui lei ze be de, chi pe pui hui ze tiap pat kai bi ga, kum chai ta se ne pe pui ne. Ai chine kuli pe ki lame wang dai lu, pe peu heguang peu tai ge tat kai mak ge, pe puime ramme. Pe mi cheu ga, pe mi ki bang bang ge keu lu ze, a puime ram gau, namai â ne, ningnui mi cheu ze tei gu dai lei, ningnui mi cheu kai lei dege, i ne rasam ti di sa ka kam ni da. Kenu pa ring, rai di ting ge tak te keu ai ne, lungkeu pui chu pei rai mak kau pa ne. Pechu lungkeu mak pui ram du ze nzi ring rai kau. Gu morality kasangbe de, nalangbe gene pepui ga pei pei kau. Mi lungsia na sui, mi pepui de pei rai na wi meramme mi lungsia de ga. Pau ziegene, pepui meram mak meram du, pechu lungkeu sing pui mak meram du pei rai lu, pei ka lu se lei kane, mai mi cheu pei wang dai, mai ge du, apui meram bau ne mi cheu tei wang de lei ze, pui, pechu lungkeu mak pui mi ram ga kai ra pa ri ge, pepui meram ne rang se lei. Nang anui ke, nang hena bam ting a tak te keu zene, anui chu tela rai rai lei, mpui chu tela rai mak ke. Chidaze namai a, nang lung i ze nang a gume wang dai, anui mi cheu tei kedei ba, pei ning pui ne, tinghu ke, kebabe pei ngau rai lau, nang pui mi ke kai rai lau di ze. Pepui meram ne che bi ze, chipau mik ze, pepui pechu lungkeu sing pui mik ke ze, kai bi ze, pui ne, hei, na le nung ga, mi cheu ngau dai ge, kate lei ze, a gume ting kebabe he, ngau dai lu ze, mi sui sang de lei, bol ga de lei ze, sai bi hangke mi ge, chi kai lu reheu di, nu ka le lu ze, chi kai lu reheu di ge, na ge kai bi, mi cheu ngau dai kam lu de ze lei, aigum ze, ngau lu ge chang ge, pepui meram chu ngau lu ze, heguang ki ge hang ze, ngau hang dai se lei, pepeu kalame. Ngau hang dai lu ze, pepeu meram gu, namai â ne anui, ze kat ze lei, pepui meramme anui, ai, na ze kat ze lei, se lei. Na ze kat ze ra tew di ge, i ne sungga sing ge ze lei, ze lu ze rasam sa lei ze pa sa ga, pepui meram du tew sa keu ramme gu, ana i sa hang di gu, raha ze sa kam lu ze pui de le, chai di gu rasam se sai di ga, pepeu ze pa ngam ra ne, pe lei keu te lu chai di ta se lei. Na chine ne pe gu rasam gu moral anui ne chi rabe kau lau na. Kedeipeirei ge zena du kesabe, lungria kesiabe ne tâtew bam le se du, Tingwang ne pepungbe peirei ga ziemmena mâ tew chi la lei, pau ziegene. Anui Hera chu nnum tip lu lei chize, mi du anui du tew nsia la lei, pau ziegene. Tingwang mak ge ningchu peipat lau. Tingwang ziang ziegene kela peipat kie lau, kaseube ne sa bam lei. Pau ziegene, i leu tew ze, Tingwang ki kehung keringbe ge keu leime leine. Anui chu ze Tingwang mak ge peipat kai lau ze i cheu leu lung du tew ze, i ne kese gai lu me na nang tew lu sau de lei. Pau Rawang ki ge keu leime, Tingwang name, nang lungning ze kuibe ning lu lau. A peu Tingwang dage kechâk rangkâng tingchâk ga, nei ze kalumme gau, Tingwang hu ge nang chu pei le lau, a pau Rawang ning ne lungzeu ne ra hang. Heguang lungning pung, kela ge pei lau Tingwang dage chang ra hang. A pau Rawang dage nang bam lu chai mi nang sia la lei ze, cheu lei ne tew lei. I ne rasam sa bam mei lei ze, sa ta dia ze ma ngai na, leu rang tew da na, leu rang ne melung rim be lu ze, rasam tew ping du, anui ne chu peipat lu ze tew lei ne, mi gu Hera bam du, Hera hanggene kela peipat kai ze, anui tâtew ra, peipat dibe gu kela za, Hera ne pei wang dai ze, anui du pei ge ze ngau gu, aigume ringting ze, anui chu lu ze, ze ne lu bam ziegene, aigume leu rang du tew lei bam lei, ze anui sa sai da, i mai pegi lu ti sang la da, nui hangge king ra petau ze sa lau mei, cheu ze nta kedau kung wa la mei, ya chi ta da leu zu, peting pegi ya te ga te ze bam me luage, nangnui pe zi se siabe sai la leu zai nangnui achu lu na da, petau leibe sai dezai ne mai ne anui pe pi bang tew lu ze, anui aisua ibe anui tingna se tei mi rabe hangge, nang i ne pecheu chang ze pekiak pok pat ze, anui seu mak ramme su pekiak ling dai ra, nepui ra nepui ne, kethai rai na, ling la wai kai, kebuan ni tau pung lei. Pechi ne ling aibe ne pekiak pok pok lei, kacheu gum ze, namai aige se lu leine, chî mak me sua gu du. Mi chî lu lube ze, helei ling ze, mi tâtewpeu ze, helei kibe pau lu ze lam ram na ne, keu na ne mi gum ze, de lei san ki ra Tingwang pei keu dibe ze, anui pung heleu mak che bam ra hang, namai, pehî teibe ge i ning suage i ne ning tau lube sai da, ya sai dube ze, hangkat gene, hangna, hangna gene, hangmedai, hangmedai gene, hangteset kacheu ze, haimena de lei pau ra lu ze, anui ngeudibe chang ra hang, i sai da, da, i ne sa wang chang lak che bam lei du, Tingwang ne, chuna ne nai ge anui ze peting ibe ta kedaibe ge, sui ibe sa dai ra pe lei lei namai, nung king lume leine dage du, nei ze kanume namai nei ze bamme sua peranchi ze bam dai ra, pe ni tipeu Tingwang ne nama lei kacheube ze, i sai lu ne ram ningme ne, pe gu center lu ai lu ze hereu, ze nangnui ne kena anui du teleu keu ai ze, tew ra sa ra, tinggeu gai ze, lakena ne hereu dibe mi ze, anui ne peichi de la ke lei, Rawang dam tang leu ne rang gum ze, Tingwang ne kehungbe ze, dilam gum de lei ze, rang gum ze bam da, chigum ze Tingwang ne pe nangnui peireige, Tingwang ka'nggiabe, nangnui ne hereu gai ze bam dibe ra chi ze pei keu bei, nangnui tew kecha gai nibe leine ze pei aisu ke rupui la lei, chibe ze ra dane kekie tew lu ze, aine sam ku lei tew da, haimena se kelum le.